אבער א משפחה צו באקומען א גוטע אינשורענס פלאן קען צאלן 4000 דאלער א חודש. וואס איז א health share? ס'דא בערך 12,000 members היינט. 12,000 members? 12,000 members. So וויפיל health share programs איז דא אין אמעריקע? ס'דא אסאך משפחות וואס האבן זיך איינגעוואינט צו האבן Medicaid. וואס מאכט עס א difference פאר ענק ווי סאך יענער האלט אידישקייט אדער נישט? אסאך דאקטוירים ווען זיי דארפן נישט deal ן מיט אינשורענס companies, זיי געבן אסאך אסאך ביליגער פרייזן. ווי אזוי איז דאס sustainable long term? He saved 54,000 dollars. איז United רפואה a Ponzi scheme? פון יעדע 100 דאלער וואס קומט אריין, פון די אנפאנג מיר האבן ארויסגעלייגט בערך 52 דאלער. פארוואס האסטו טאקע אזא passion פאר די זאך? די גרעסטע סיבה פארוואס מיר האבן געעפנט United רפואה Health Share איז וויבאלד מיר האבן געזען אז ס'איז געווען רחמנא לצלן ערליכע מענטשן וואס האבן געגאנגען און באקומען היתרים צו חתמ'ן Christian beliefs צו אריינגיין אין Christian health shares רחמנא לצלן. ס'דא מענטשן וואס זענען punished ביי די סיסטעם פון אמעריקע ווי אזוי ביזנעס ארבעט, מ'דארף צוקומען צו אלע מיני programs פון די government, און איינע פון די main זאכן איז אז מענטשן האבן מורא צו פארלירן זייער אינשורענס, so היינט האמיר מושי כץ פון United רפואה Health Share, פאר מ'גייט אריין אין די episode לאמיר אריינגיין אין די prime time ads, ווייל די advertisers זענען די וואס מאכן אונז זאלן קענען אנגיין. פארוואס spend סטו סתם אזוי געלט אויף credit cards ווען דו קענסט נוצן CardRight? אויב האסטו credit cards האסטו אויך benefits, especially cards וואס דו צאלסט א yearly fee, ווייל יעדע card קומט מיט אנדערע benefits. איינס געט דיך בעסערע cashback אויף געז, איינס געט דיך בעסערע cashback אויף גראסערי, איינער געט דיך car rental אינשורענס און א צווייטער געט דיך free airport lounges און א פיפטע געט דיך אן קיין foreign fees אינדרויסן פון אמעריקע. און אזוי איז יעדע credit card אנדערש איינע פון די אנדערע. און אויב דו ווילסט maximize ן דיין benefits און באמת קענען אנהייבן נוצן דיין credit cards פאר גוטע זאכן, download די CardRight app. איך האב convinced CardRight אז כ'קען זיי ברענגען אסאך sign ups אויב זיי גייען מאכן עפעס א special giveaway raffle פאר אונזער followers. האבן זיי מסכים געווען צו מאכן א גורל אויב דו גייסט דיך ארויפסיינען אויף אונזער giveaway link מיט א נייע CardRight account, אדער אפילו זיך אריינסיינען מיט דיין יעצטיגע active CardRight account. גיי ארויף אויף אונזער link cardright dot com forward slash LT, אדער קענסטו עס דרוקן דא אין די show notes, אדער קענסטו סקענען אונזער QR code דא אויפן screen, און sign דיך אויף צו געווינען א Weber grill מיט א גאנצע set utensils און א Backyards גרויסע set פון 20 spices. די גורל גייט זיין 9 אזייגער ביינאכט August fifth, 2025, איך האב מיך שוין אויפגעסיינט, יעצט sign דיך אויך ארויף און העלף מיך ווייזן CardRight אז Latest Talks קען ברענגען sign-ups דורך אונזער platform. CardRight, די מערסטע advanced spreadsheet צו האלטן track אויף דיין credit card's benefits, וואס איז שיין designed אין א app, און האלט track אויף אלעס automatically מיט א simple dashboard אין פנים, available אויף Android און Apple, אויף cardright dot com forward slash LT. אונז זעמיר צוריק נאך די ads, און ר' משה, שלום עליכם. שלום פנחס. כ'וויל אנהייבן פון אנהייב, קודם ווער דו ביסט, וואס איז אזוי וויכטיג וועגן United רפואה Health Share, און פארוואס ס'איז you know וויכטיג פאר די עולם צו וויסן וועגן דעם. מיין נאמען איז משה כץ, CEO פון United רפואה Health Share. כ'האב געקומען פון טאראנטא, אויפגעוואקסן אין טאראנטא, נאכדעם געלערנט אין פילאדעלפיע ישיבה, נאכדעם געווען אין ארץ ישראל פאר 12 יאר, נאכדעם געקומען אין קליוולאנד די לעצטע 13 יאר. אין אהייאו. יא, כ'בין געקומען דא היינט אינדערפרי פון קליוולאנד אהייאו, און ברוך השם איך האב געהאט די זכות במשך די יארן צו זיך אריינטוהן אין non profit, צו העלפן אידן, סיי אין medical, סיי אין חינוך, אסאך פארשידענע מוסדות וואס איך האב געהאט צו טון מיט זיי, וואס איך האב געלערנט אסאך זאכן ווי וואס איז די צרכים פון א אידישע משפחה, וואס איז די זאכן וואס מאכן שווער פאר א משפחה צו לעבן, וואס מאכט א לחץ, וואס מאכט א pressure. פאר זיבן יאר איז צוזאמענגעקומען אפאר פיינע אידן אין קליוולאנד, ברוך חיים מאניס, שמואל האפמאן און נאך אפאר אידן, און זיי האבן געקוקט אויף די גאנצע וועלט וויפיל קאסט א משפחה היינט צו לעבן אויף די health care expenses. איך מיין ס'איז דא אסאך משפחות וואס האבן זיך איינגעוואינט צו האבן Medicaid, און דאס איז געווען די הקדמה אז ס'איז שווער ארויסקריכן פון דעם. וואס פאסירט איז אז ס'קומט א געלעגנהייט פאר די מענטש צו מאכן אפאר דאלער. די אינשורענס broker זאגט אים, הער צו, רבי איד, אויב איר נעמט די דזשאב, פארלירט איר גלייך די Medicaid, דארפט איר גלייך אנפאנגען צאלן פאר health אינשורענס. אז קענט איר קויפן פון די health insurance market place, דאס מיינט מען קען באקומען פון די government קויפן אינשורענס פון די market place, יעדע state האט א market place וואס ס'איז דא פארשידענע plans, דא אין ניו יארק איז דא Fidelis, ס'איז דא Aetna, און די market place פארקויפט די אינשורענס וואס קאסט גוטע געלט. ס'איז דא אויכעט א subsidy וואס מ'קען באקומען דארטן וואס נעמט אראפ די פרייז, אבער א משפחה צו באקומען א גוטע אינשורענס פלאן קען צאלן 4000 דאלער א חודש, דאס מיינט פיר יא. מיט deductibles, מיט co-pays קען צוקומען צו פינף זעקס זיבן טויזנט דאלער א חודש. ס'דא משפחות וואס צאלן זעכציג זיבעציג טויזנט דאלער א יאר נאר אויף health care. So אויב איינער מאכט אביסל מער ווי די bracket וואס די גאווערמענט לאזט אים מאכן קומט אויס אז די middle class וואס מאכט ווייניג געלט but גענוג אז די גאווערמענט זאל זיי נישט צאלן מיינט זיי פארלירן פון די גאווערמענט זייער אינשורענס און זיי דארפן נאך צאלן מער וויפיל זייער income איז פאר די actual אינשורענס פלאן. יא, ס'איז דא subsidies, זיי האבן געמאכט ס'זאל נישט זיין צופיל, דאס איז געווען די לעצטע פאר יאר נאך ביז פון קאוויד געמאכט אז מ'קען מאכן אביסל מער און געבן מער subsidies, אבער ס'איז גלייך ווערט א נייע expense וואס איז זייער שווער פאר א היימישע משפחה צו זיך ביישטיין, ס'איז נישט די. און א מענטש מוז האבן אינשורענס? So ביז די לעצטע פאר יאר האט מען דארף האבן health אינשורענס אין די גאנצע country, ס'איז געווען א mandate יעדע איינער דארף האבן אינשורענס, אבאמא mandates, למעשה זיי האבן מבטל געווען די mandate פון די country, פון די גאנצע יונייטעד סטעיטס אוו אמעריקא, ס'איז דא אפאר states, נישט ניו יארק, ניו יארק איז נישטא קיין state mandate, אבער ס'איז דא states אזוי ווי ניו דזשערסי, אזוי ווי קאליפארניע, וואס מיר נעמען נישט members יעצט פון קאליפארניע, אבער ס'איז דא אנדערע states וואס זיי האבן א mandate וואס מ'דארף האבן אינשורענס, אויב מ'האט נישט די אינשורענס דארף מען צאלן א penalty, א קנס, יעדע יאר זיי קוקן וויפיל חדשים ער האט נישט געהאט קיין אינשורענס דארף ער צאלן א penalty. ס'מיינט אז טאמער דו האסט נישט געהאט אדער Medicare פון די גאווערמענט אדער געצאלט די גרויסע numbers וויפיל ס'קאסט אינשורענס איינמאל דו מאכסט מער געלט אויף דיין דזשאב, מיינט אז דו גייסט באקומען א penalty פאר נישט actively האבן אינשורענס דורכאויס די יאר. און דאס איז נישט אין ניו יארק זאגסטו? נישט אין ניו יארק, אבער ניו יארק איז א אנדערע פראבלעם, מען האט נישט קיין אינשורענס, א מענטש האט נישט אינשורענס, אז די Medicaid, Medicaid איז פאר יונגערע מענטשן, under sixty five נארמאל, וואס האבן נישט קיין health אינשורענס, האבן נישט געלט צו קויפן health אינשורענס, Medicare איז פאר די עלטערע מענטשן איבער sixty five, נאר צו מאכן Medicaid Medicare. יא, Medicaid, אבער Medicaid איז, א מענטש פארלירט די Medicaid, און ער זאגט ער האט נישט קיין געלט צו קויפן אינשורענס, אפילו מיט די subsidy, די בעסטע subsidy וואס ער קען באקומען, ס'וועט אים קאסטן פופצן הונדערט דאלער א חודש, ער האט נישט קיין עקסטער פופצן הונדערט דאלער א חודש, אז יעצט באקומט א איינער דארף גיין אין האספיטאל באקומט א קלאפ, רחמנא ליצלן, ווער צאלט פאר די bill? אז עס איז זייער שיין אז עס איז נישטא קיין penalty, אבער אביסל אחריות דארף ער האבן, איך מיין נישט. ניין, איך האב נישט גערעדט וועגן די אומ'אחריות'דיגקייט, איך האב גערעדט וועגן א מענטש וואס וואוינט actually אין ניו דזשערסי, איז נאך ערגער נישט האבן קיין אינשורענס, because אויב דו האסט נישט אינשורענס דורכאויס די יאר באקומסטו א fine, so זייער סאך מענטשן האבן זיך ארויסגעצויגן פון ניו יארק צו ניו דזשערסי recently, און מענטשן וואס וואוינען אין מאנסי זענען אויך אויף די border פון ניו דזשערסי, so די מינע די חברה וואס וואוינען דארט זיי דארפן וואטשן אז טאמער זיי האבן נישט קיין אינשורענס גייט עס זיין גרויסע צרות, מען דארף עס נעמען אין account. וויפיל חדשים א יאר מעגסטו פעלן פון אינשורענס? דריי חדשים א יאר. דריי חדשים, so אויב דו האסט א lapse אין אינשורענס up צו דריי חדשים קענסטו אנגיין. נישטא קיין קנס. נישטא קיין קנס פון ניו דזשערסי. okay, so. אז צוריק צו וואס זיי האבן געזען, זיי האבן געזען אז פאר א נארמאלע אידישע משפחה אדער באקומען זיי האבן די free אינשורענס פון Medicaid, אבער זיי ווילן מאכן אפאר עקסטער דאלער, so האבן זיי מורא אז זאגן יעצט פאר די באלעבאס, אה. נישט יעצט, נישט יעצט, ווייל זיי קענען נישט מאכן די jump. ס'קאסט דיך מער צו מאכן די געלט ווי צו נישט מאכן די געלט. so וואס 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 איז א health share? וואס איז א health share? א health share די ערשטע זאך דארף מען וויסן ס'איז נישט קיין אינשורענס. א health share איז א group of people, א group of מענטשן וואס קומען צוזאמען וואס האבן די זעלבע religious beliefs, זיי גלייבן אין פונקט די זעלבע זאכן, און זיי קומען צוזאמען צו share, צו זיך אונטערנעמען איינער די צווייטע די medical expenses פון די group. דאס איז א health share, לפי according to American law, דאס איז די definition פון א health share. so וואס וואס איז די structure פון belief? די belief איז וואס גלייב איך, וואס איך קום צוזאמען מיט אייך, וואס איר גלייבט אין די זעלבע זאך, וואס צוזאמען קומען מיר צו share ן אין איינע די צווייטעס. so אלע atheists קענען עפענען א health share צוזאמען? ניין, דאס איז נישט א belief, עס דארף זיין א religious belief. religious belief. איך פרעג because איך וויל פארשטיין וויאזוי מען נעמט דאס צאם. מיר באקומען אסאך אינטערעסאנטע בקשות. איך האב געהאט א גוי'אישע, א נוצרישע לעצטע וואך וואס האט געשיקט א אימעיל, זיי זענען פון זייער, פון יענע, אבער זיי גלייבן אין אונזער תורה און זיי היטן אונזער תורה, זיי ווילן קומען ביי אונז. דאס איז אויך נישט אונזערע beliefs. so דו מאכסט די structure פון beliefs וואס ס'קען זיין? י"ג אני מאמין'ס, ס'דא א תורה, ס'דא שמירת מצוות, ווי א איד דארף לעבן א די לעבן, און דאס איז די זאך, איך מיין. ווי קומט עס אן צו דיך? וואס געשעט דא? א health share איז מיר קומען צוזאמען, א non profit, א אמת'ע non profit, איך מיין די מענטשן וואס האבן געמאכט United רפואה, די founders, האבן נישט באקומען קיין איין דאלער פאר די גאנצע ארבעט במשך די זיבן און א האלב יאר, גארנישט, נישט קיין איין דאלער פאר דעם, און זיי קומען צוזאמען, און אנשטאט צאלן נאכאמאל די premium פאר אן אינשורענס קאמפאני, מען לייגט אריין יעדע חודש אין א share fund, וואס איז אזוי ווי א communal. contribution וואס מ'לייגט אריין די געלט, און די געלט איז דא צו צאלן די medical expenses פון די membership. So לאמיך פארשטיין, ס'איז basically דא לאמיר זאגן טויזענט מענטשן אדער whatever it is, יא, וואס זיי לייגן אריין געלט אין א pool פון געלט, און אזוי ווי א שיסל, א צדקה פישקע וואלט איך עס גערופן maybe, און די צדקה פישקע ווערט divided פאר יעדער איינער פון די טויזענט מענטשן פאר זייער medical expenses, so ס'מיינט וויפיל ס'דא אין די פישקע, אזוי סאך קען ווערן אויסגעטיילט פאר יעדעם איינעם. So כ'וויל מאכן צוויי clarifications. די ערשטע זאך איז, מיר האבן נישט ליב רופן דאס א pool, ווייל according to the law, ס'דארף זיין member to member sharing. די וועג ווי ס'ארבעט ווען א מענטש געבט אריין זיין חודש'דיגע געלט, ס'גייט אריין אין א share fund וואס איז זיין אייגענע share fund. אה, so יעדער איינער האט א back end וויפיל זיין וויפיל איז אין זיין share fund. יעצט ווען ער האט א medical bill פון זיך אליין, ער גייט צו די דאקטער איז 500 דאלער פאר די דאקטער. די ערשטע זאך די קאמפיוטער קוקט צו זען אויב ס'איז דא גענוג געלט אין זיין share fund צו צאלן זיין ביל. אה, so יעדער באקומט א private account וויפיל זיי האבן אין זייער account. Okay. און נאכדעם. But די back end קומט זיך צוזאם. ס'איז אלץ געהאלטן אויף איין פלאץ וואס מ'קען אלע share ן איינער צום צווייטע automatically. עס איז נישטא קיין נפקא מינה למעשה וויפיל ער האט אדער וויפיל ער האט. ס'איז נאר א טעכנישע זאך מ'זאל קענען מאכן א member to member sharing. Okay, so וואס איז וויכטיג אז יעדער איינער זאל האבן זיין personal account? ווייל די, דאס איז די מחשבה וואס די government האט, וואס די religious belief איז, מען העלפט איינער די צווייטע, די צורה פון העלפן איינער די צווייטע איז איינער גיט פאר די צווייטע, דאס איז די וועג וואס מען דארף העלפן צו זאגן אז ס'דא א health share. ס'איז נישט, נישט אויסקוקן אזוי ווי אן insurance company. אויב מ'לייגט אלעס צוזאמען און ס'קוקט איין גרויסע pool אז ס'קוקט אויס, שמעקט ווי אן insurance company. Okay, און וואס איז די פראבלעם אז ס'ווערט א for profit? ס'ווערט א for profit, ס'ווערט regulated ווי אן insurance company, נישט ווי א health share, ס'איז א אנדערע זאך. So לאמיר צוריק גיין, so וואס איז א health share? איך ווייס שוין אז ס'דארף זיין religious belief, איך ווייס אז יעדער איינער געבט אריין געלט און מ'שעירט איינער די צווייטן די געלט, וואס נאך איז א health share? So א health share איז דא צו צאלן פאר preventative care, sick care, emergency care, איך מיין מען קען נוצן יעדע דאקטאר, יעדע hospital anywhere אין די world, מען וועט מסביר זיין אביסל מער וועגן דעם אביסל שפעטער. א health share ס'דא פינף rules, איר האט דערמאנט איינע פון זיי, אז ס'דארף זיין א non profit organization, האבן געזאגט מיר יא, יעדע איינער דארף קומען צוזאמען מיט די זעלבע religious beliefs, מען טאר נישט ארויס ווארפן א מענטש, ארויס נעמען א מענטש וויבאלד ער האט developed א medical condition, רחמנא לצלן, א מענטש באקומט עפעס א condition, מען קען נישט זאגן אה, כל זמן ער איז א געזונטע מענטש און ער צאלט לייגט אריין געלט און נעמט גארנישט ארויס איז אלץ גוט, אבער רחמנא לצלן, עפעס פאסירט, יא, געבט געבט יא, כל טוב. דאס איז, דאס קען מען נישט טון. דאס מיינט נישט אז א מענטש קען נישט נעמען נאך א זאך צוזאמען מיט United רפואה צו מאכן לייכטער פאר אים, אדער מען קען רעדן וועגן דעם אביסל שפעטער אויכעט. אבער מען טאר נישט על פי law ארויסנעמען א מענטש. מען דארף זיין established פון December 1999, אר מען דארף זיין א successor אויף אזא מוסד וואס איז געווען פון December 1999. און די פיפטע זאך, דאס איז די לעצטע, איז מען דארף האבן יעדע יאר אן external audit ביי א external auditing firm, א CPA audit, צו מאכן זיכער אז אלץ איז כשר וישר. וואס איז געשען December 1999 אז מען טאר נישט עפענען קיין health share נאכדעם? ווייל ווי זיי האבן געזען אז מענטשן כאפן אז ס'איז דא וואס צו טון דא מיט די health share ביזנעס געשעפט, מ'קען מאכן געלט אין דעם אויכעט אויב מ'טוט עס נישט שיינע וועגן, ווי ס'איז דא שוין געכאפט אפאר אזעלכע מענטשן, אז זיי האבן געזאגט נאר די מענטשן וואס האבן א מסורה פון health sharing קען מען ממשיך זיין די מסורה. So זיי האבן פארמאכט די פראגראם, פארמאכט אלע חברה וואס האבן געטון fraud, און געזאגט דאס וואס עקזיסטן יעצט, so וויפיל health share programs איז דא אין אמעריקע? ס'איז דא נאר אפאר גרויסע, מסתמא פינף זעקס גרויסע. אה that's it? די גרויסע יא. Okay. יא. און וויפיל קליינע? איך מיין דו ווייסט וויפיל license איז דא? די קליינע מיינען די קליינע Amish groups וואס זיי האבן יעדע יענע שטעטל האט זיין אייגענע, אבער פון די גרויסע וואס מען קען קוקן, מסתמא איז דא ווינציגער פון צען וואס מען קען טרעפן זייער נעמען אויף א list פון. אה, צו קענען זיך ארויפסיינען. יא. Okay, so ס'מיינט ס'איז טאקע זייער exclusive, ס'איז נישט דא קיין. Exclusive און פאר אידישע איז, דאס איז די איינציגע אידישע health share וואס איז דא. זיי גייען עס אמאל צוריק עפענען? אדער זיי. ס'איז דא נייע וואס האבן געעפענט illegal, און זיי ווארטן ביז זיי פארמאכן זיי, אז אפאר states האבן זיי פארמאכט, זיי זאגן מ'קען נישט האבן ביזנעס אין אונזערע state, אבער ס'איז דא אפאר אזעלכע, און חוץ פון דעם זיי האבן נישט קיין סיבה צו עס עפענען נאכאמאל, איך מיין די government, יא. But איינער קען איבערנעמען יו נאו נאך איינס, א צווייטע health share און זאגן okay איך בין אויך א religious. ס'קען זיין, אבער ס'איז דא כמעט, איך מיין 10, 10, ס'איז נישט דא קיין סאך. וואס איך מיין מ'קען ארויסקויפן די גרויסע וואס האבן 100,000 members. מענטשן האבן געקומען צו אונז צו בעטן ארויסקויפן די גאנצע זאך, איבערנעמען די גאנצע זאך. ווייל זיי ווילן נעמען אונזער מענטשן, מאכן שוואכערע beliefs, קענען ארייננעמען אסאך מער מענטשן. אזא אזא סארט זאך. אבער אנדערע וואס האבן דאס פרובירט טון, די government האט זיי פארמאכט. אה יא? יא. so מ'האט זיי האבן פארמאכט נאך א watered down beliefs. Wow. Not clearly defined religious beliefs. דארף זיין א clear religion. so לאמיר זאגן אויב איינער גייט אריין אין א צווייטע health share program, יא, וואס איז לאמיר זאגן Christianity, האט ער א שטארקע פראבלעם because ער דארף שטארק believe ן אין Christianity כדי צו קענען אריינגיין, so דאס איז א major issue probably פאר היימישע איד. יא, אז איך וויל אייך זאגן אז די גרעסטע סיבה פארוואס מיר האבן געעפענט United Free Health Share איז וויבאלד מיר האבן געזען אז ס'איז געווען רחמנא לצלן ערליכע מענטשן וואס האבן געגאנגען און באקומען היתרים צו חתמ'ן Christian beliefs צו אריינגיין אין Liberty Health Share און אנדערע Christian health shares רחמנא לצלן. ס'געפלעגט זיין אסאך לייכטער, די זיי האבן געפלעגט מאכט שטיק, כ'מיין שטיק צו נישט בעטן די די שיקסע זאל חתמ'ן די beliefs נישט ער אליין חתמ'ן, היינט נישטא קיין חכמות, היינט זיי זאגן זייער קלאר צו בלייבן א member אדער צו באקומען א זיין א member דארף ער אונטערנעמען רחמנא ליצלן גאר גאר שווערע beliefs, איך וויל נישט דערמאנען אפילו אויף די פאדקעסט ווי שווער דאס איז, אבער דאס איז זאכן וואס איך האב גערעדט מיט גדולי הפוסקים זיי זאגן יהרג ואל יעבור. Oh wow, אזוי ממש ווייט? ממש אזוי מ'דארף ווייט. זיך הרג'נען אנשטאט צו ממש טון אזוי, דאס? יא, ממש ממש אזוי. so וויאזוי נעמען מענטשן און זיי sign ען זיך ארויף אויף אזעלכע health shares? זיי, די געלט איז שווער, די נישטא געלט קיין איז ברירה, שווער. מ'מוז האבן אינשורענס. איך איך וויל דערמאנען סתם אפאר נעמען אז מ'זאל וויסן. איך האב גערעדט מיט איינער פון די גדולי הפוסקים אין לעיקוואוד, ער האט געזאגט, איך האב אים געפרעגט וואס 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 איז מיט די מענטשן וואס גייען ביי די ליבערטי, ער האט געזאגט ער האט געהאט א שאלה און ער האט געקומען ביי אים און געזאגט אז אויב מ'נעמט נארמאלע health insurance וועט עס קאסטן 10,000 דאלאר א יאר מער פון ליבערטי, קען ער בעטן א בעט א היתר צו אריינגיין אין ליבערטי. ער האט געהאלטן ער קען נישט גיין, אבער האט נישט געוואלט נעמען די אחריות אליין, האט ער געשיקט א שאלה צו רבי דוד פיינשטיין פון די גדולי הפוסקים פון די generation, רבי דוד האט אים צוריקגעענטפערט אפילו בהפסד מריבה איז אסור. Wow. נישטא קיין היתר פאר דעם. אויף אזוי ווייט? יא. okay. איך וויל סתם דערמאנען רבי אפרים וואקסמאן האט געמאכט א song יעדע שביעות, ערב שביעות, שמע ישראל הייסט עס, און ער דערציילט א קורצע מעשה דארטן, ער זאגט ער קען די מעשה פון איינער וואס איז געווען דארטן, ס'איז געווען א קהילה אין Europe וואס זיי האבן באקומען א message אז די טשורטש איז זיי גרייט צו ראטעווען, זאל נישט מאכן deportation, נישט רחמנא לצלן גיין צו אינמיטן מלחמה, באקומען אזא אזא message, נאר וואס איין זאך דארפן זיי טון, זיי דארף חתמ'ן א paper וואס שטייט אז זיי גלייבן אין יענעם, רחמנא לצלן, אז די רב האט געזאגט אלע דארפן אריינקומען אין בית מדרש, די גאנצע קהילה, ווייל ס'איז געווען א נסיון, אלע האבן אריינגעקומען, ער האט געשטאנען פאר די ארון הקודש, געעפנט די ארון הקודש, מקבל געווען עול מלכות שמים, שמע ישראל, און ער האט געזאגט אז קיינער חתמ'עט נישט, זיי גייען שטארבן ערליכע אידן, נישט רחמנא לצלן אוועקגעבן די לעבן, דאס איז געווען ממש פיקוח נפש, ממש, און געווען קלארע הצלה, און געזאגט צו חתמ'ן, ער האט געהאלטן אז ס'איז ממש יהרג ואל יעבור. אז מ'קען נישט מאכן א לייכטע זאך, איך, ווען א מענטש זאגט מיר אז ער האט געטרעפן א trick און דאס, ער האט געמאכט א מסירת מודעה אז ער האט נישט געמיינט, איך, ס'ציטערט צו הערן אזא זאך, און איך וויל זאגן, דאס איז די גרעסטע סיבה פארוואס מיר האבן געמאכט א health share, ס'איז געווען אנדערע health shares און מענטשן האבן איינגעשריבן ביי די אנדערע פלעצער, נישט פארשטאנען ווי שווער דאס איז, היינט מען פארשטייט ס'איז זייער זייער שווער צו זיין א member פון א גוי'אישע health share, און דאס איז די גרעסטע סיבה פארוואס מיר האבן געמאכט די United Free Health Share, ווייל מ'זאל נישט דארפן גיין און compromise ן אויף די religious beliefs. דאס איז די initiative פון United Free Health Share אז ס'זאל זיין א religious זאך? דאס איז די purpose? פאר דעם שטייט עס? Our mission statement איז צו געבן כלל ישראל affordable health care without compromising on care. That means כלל ישראל זאל קענען האבן ביליגע health care, נישט צאלן צופיל, מען זאל קענען מאכן דאס אין די budget פון א נארמאלע משפחה, אן קיין compromise. דאס מיינט אז יעדער איינער זאל קענען באקומען וואסארא דאקטאר ער דארף, וואסארא care ער דארף, זאל נישט זיין אזא זאך רחמנא לצלן אז עפעס א זאך איז out of network און א מענטש דארף עפעס א שווערע זאך פאר לא עליני ולא עליכם, נישט רעדן וועגן דעם, די שווערע זאכן, זאל זיין א פראבלעם פון א network, זאל זיין א פראבלעם פון וויפיל ס'קאסט, מיר ווילן זיין דארטן פאר כלל ישראל, ווען א מענטש קלינגט איין אז ער וויל איינשרייבן אין United Free Health Share, ס'איז נישט אז ער האט געטראפן אן alternative פאר אינשורענס וואס וועט קאסטן ביליגער, ס'איז אינגאנצן א אנדערע פערספעקטיוו אויף managing די health care פון א אידישע משפחה, ס'האט צוטוהן מיט ערליכע מענטשן, מענטשן וואס care ן וועגן יעדע איינער, און ווען א מענטש קלינגט אריין ער האט א א פראבלעם, ער האט עפעס ער דארף גיין צו א specialist, ער דארף גיין א treatment, ער דארף גיין א surgery, ער רעדט ווי איינער וואס care, ס'איז דא care, ער זוכט צו העלפן, ער זוכט נישט א וועג ווי נישט צו צאלן פאר די care, ווי מ'קען טרעפן א denial, וואס מער קען מען טון זאל ארויסקומען א better outcome פאר אונזערע member און צאלן ביליגער אויכעט אין די זעלבע צייט. אז דאס איז אונזערע תפקיד, די מענטשן וואס ארבעטן, מיר זענען נישט, ס'איז א non-profit organization, מיר צאלן פאר אונזערע ארבעטער נארמאלע wages וואס וואס מיר טרעפן אין די market place, אבער די founders, די מענטשן וואס האבן דאס געמאכט, זיי האבן געקוקט צו זען וואס כלל ישראל דארף האבן, און זיי האבן געזען אז צו גיין אריין אין א גוי'אישע health share אפילו זיי ווילן מאכן א נייע belief system פאר אונז וואס וואס מען קען איינשרייבן ביי זיי און שרייען חתמ'ן אנדערע beliefs, דאס וועט נישט ארויסקומען די זעלבע זאך ווי די גאנצע הנהלה פון די מוסד איז איז אונזערע אנשי שלומינו וואס ס'גייט זיי אן זאל ארויסקומען די best outcome פאר היימישע מענטשן, די best outcome פאר אחינו בני ישראל בכל מקום שהם. וואס איז די financial structure פון United HealthShare? Which is a huge question I guess, און פון די צווייטע זייט איז, ווי סאך ביליגער איז עס פון רעגולער אינשורענס און ווי סאך ביליגער איז עס פון אנדערע health shares? Like ווער decide וויפיל מען צאלט אריין און וויפיל קאסטן אנדערע health shares אפילו די נישט אידישע, how does this part work? Excellent question. אז ווען מיר האבן אנגעפאנגען פאר זיבן און א האלב יאר, מיר האבן געמאכט א survey צו זען וויפיל אנדערע health shares נעמען, צו פארשטיין בערך וויפיל געלט מען דארף ארייננעמען פאר א single, א couple, א פארפאלק, א פאמיליע, און פון דעם האבן געמאכט א estimated starting price. סך הכל. יא, וויפיל מען דארף נעמען. מיר האבן גענומען א actuary ווען מיר אנגעפאנגען, נאר ווען מיר אנגעפאנגען, צו מאכן זיכער אז ס'איז א sound estimate, ס'שטימט, ס'איז responsible צו אנפאנגען אזוי. ברוך השם ס'איז געווען approved, און נאכדעם האבן מיר אנגעפאנגען. א actuary איז איינער וואס decide financials ווי אזוי structures ארבעטן? ער ווייסט וויפיל פון יעדע עידזש די health care costs are אין every part of the country, יעדע שטאט וויפיל נארמאל די average, און לפי דעם קען ער נעמען און זאגן אויב ער האט א טויזענט מענטשן און דאס איז די breakdown און מסתמא you're gonna have this many from this age this age this age קען ער זאגן מען דארף ארייננעמען יעדע חודש אזויפיל געלט צו קענען דעקן די expenses פאר די יא. נאך בערך צוויי יאר האבן מיר געזען אז ברוך השם ס'איז אריינגעקומען אסאך מער געלט פון די געלט וואס מ'האט געדארפט האבן צו צאלן די medical expenses פון די members. אז מיר האבן געמאכט די medical די contributions פון יעדע חודש ביליגער, און אויכעט די out of pocket וואס א מענטש דארף צאלן ווען ס'איז דא א medical expense האבן מיר אויך געמאכט אסאך אסאך ביליגער ברוך השם. און במשך די זיבן יאר ס'איז נאר געקומען די איינציגע ווען מ'האט עס געמאכט ביליגער, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין increase, אין זיבן יאר קיינמאל נישט געווען קיין איין increase, איך ווייס נישט קיין אנדערע product or service אין זיבן יאר וואס איז נישט געווען קיין increase אין קאסט. און וואס איז די reason פאר ווייל מיר קוקן יעדע חודש צו וואס איז די אמת'דיגע medical expenses, און וויפיל געלט איז אריין, אויב ס'דעקט מיט א margin גענוג עקסטרא אז מ'קען אוועקלייגן אויף די זייט על כל צרה שלא תבוא, פארוואס איז נישטא קיין סיבה צו מאכן צו ארייננעמען מער געלט? איך מיין ווייל דו ווייסט נישט ווי סאך די expenses גייען זיין eventually, אויב דו מאכסט עס צו ביליג און ס'הייבט אן קומען גרויסע expenses, קען זיין א שווערע loss. אז מיר זעען אז די payout ratio, דאס מיינט פון יעדע הונדערט דאלער וואס קומט אריין, וויפיל מען צאלט ארויס פאר די medical expenses, איז כמעט די זעלבע פון ווען מיר האבן אנגעפאנגען. Oh wow. כמעט די זעלבע. פון יעדע הונדערט דאלער וואס קומט אריין, פון די אנפאנג מיר האבן ארויסגעלייגט בערך 52 דאלער, בערך, פון אנפאנג. דאס מיינט אז בערך 48 דאלער פון יעדע דאלער וואס איז אריין פון ווען מיר האבן אנגעפאנגען, איז אין די share funds פון די membership. Wow, so ס'בלייבט צו accumulate פון אלע יארן צוזאמען, בלייבט א ריזיגע, ס'האלט זיך אין איין בויען מער און מער און מער. יא, און ס'נישט אונזער געלט, ס'איז געלט וואס באלאנגט צו די members, און מ'קען דאס נאר נוצן פאר די medical expenses פון די membership. Right, so די members ווערן מער און מער confident ביי די טאג, די מער געלט ס'קומט אריין throughout די years. ריכטיג. ס'מיינט וויפיל געלט ס'ליגט דארט, אלץ מער קענען ענק afford ן צו האלטן members פאר די גרעסטע expenses possible. ריכטיג, אבער דאס מיינט אז אויב א מענטש רחמנא לצלן דארף האבן א surgery וואס איז הונדערט טויזנט דאלער, און ס'איז דא אסאך מיליאנען פון דאלער איז נישטא קיין, ס'איז בסדר נישטא קיין פראבלעם, איך מיין ס'. ענק דארפן נישט טראכטן ווי אזוי מ'גייט אנגיין מארגן. יא, מאכן א payment plan, מ'שרייבט די טשעק און דאן געענדיגט, ס'איז נישטא קיין פראבלעם. אז דאס מאכט ס'בויט די confidence פון מענטשן, וואס מער members איז דא, און מיר זאגן אפילו מיר האבן אזויפיל members און אזויפיל די יארן גייען אריבער, ס'בלייבט די זעלבע payout ratio, און מיר האבן נישט געבעטן קיין איין דאלער מער פון members במשך די זיבן יאר, און מיר האבן אריינגעלייגט אסאך מער services אין די sharing program במשך די זיבן יאר אויכעט, וואס איז נישט געווען אין אנפאנג. וואס הייסט ענק האבן נישט באצאלט פאר אלע מינע services? נישט פאר אלע, כ'מיין למשל א colonoscopy, אז colonoscopy האט מען געצאלט פאר colonoscopy, אבער ס'איז געווען אויכעט א חלק פון די pre-share וואס מ'וועט מסביר זיין אביסל שפעטער, אזוי ווי deductible וואס א מענטש דארף ארויסנעמען פון קעשענע. פאר אפאר יאר האט מען געזאגט מיר צאלן פאר די colonoscopies, א מענטש ווערט 45 יאר אלט, דו קענסט דא די מקדים וואס שטיצט יעצט אלעס זאל מאכן. יא יא, אונז האבן געהאט אויפן פאדקעסט. אה, זייער גוט. יא, okay. אז זיי ווילן אלעס זאל מאכן 45, און מ'זעט אז ס'ראטעוועט לעבן, ס'איז א מענטש, בפרט א מענטש וואס האט family history דארף זיך גאר אכטונג געבן וועגן דעם צו מאכן. אה, ענק צאלן אלעס? יעדע זאך? יעדע איינער באקומט 600 דאלער א יאר פאר איין well visit, דאס מיינט 350 דאלער קען ער געבן פאר א regular well visit, ער קען געבן פאר די lab work וואס קומט אין א regular well visit, ס'איז דא זעקס lab tests וואס איז נארמאל צו נעמען מיט א נארמאלע well visit, און א פרוי קען אויכעט גיין פאר איר well visit, א אנדערע well visit, 600 דאלער גיבט מען פאר יעדע איינע, פאר קליינע קינדער ביז age two, ס'איז נארמאל זיי גייען אסאך מער, כ'מיין איין חודש, דריי חדשים, זעקס חדשים, אז דאס צאלן מיר אלע פון זיי. און דאס איז preventative care. ס'איז דא נאך, מיר האבן אריינגעלייגט יעצט די dental credits, דריי dental credits, מיר האבן נישט געהאט dental פארדעם, מיר האבן אנגעפאנגען בערך פאר צוויי יאר, מיר געבן יעדע איינע member דריי פופציג דאלער dental credits, דאס מיינט ער גייט פאר א cleaning עס איז אכציג דאלער, ער שיקט עס אריין באקומט ער פופציג אויף די account, ער גייט פאר cavity עס איז 150, נאך פופציג. יעצט האבן מיר געמאכט בערך פאר א יאר דריי הונדערט דאלער credits, דאס מיינט ער גייט פאר א cavity וואס איז 120 דאלער באקומט ער צוריק הונדערט. אויך איז דא א pre-share און א co-share וואס מען רעדט וועגן דעם, אבער דאס איז א זאך וואס מוסיף געווען אויכעט. דאס איז זאכן וואס קאסטן געלט. יא. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר היימישע איד צו גיין אויף vacation. יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף 305 449 9899 אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. So אונז האבן געענדיגט ביי dental, אז ענק האבן אנגעהויבן support ן dental. עקסטערע זאך פון אריינגעלייגט עסט, but יא. כ'וויל רעדן וועגן די structure באלד. קודם לאמיר צוריק גיין צו ווי מ'האט אנגעהויבן די question, וואס מ'האט אנגעהויבן רעדן פון, ווי אזוי די גאנצע זאך איז גע structured געווארן און how, ווי אזוי איז עס different פון אנדערע health shares און ווי סאך ביליגער איז עס. די structure ווי אזוי מיר האבן געמסביר געווען פריערט איז מען קוקט וויפיל די medical expenses איז יעדע חודש, וויפיל געלט קומט אריין, אויב עס איז דא גענוג געלט און די margin איז געזונט, עס איז דא גענוג עקסטרע געלט וואס קומט אריין וואס דאס מיינט אז די percentage וואס מען לייגט ארויס יעדע חודש איז בערך וואס איז געווען פריערט, קען מען האלטן די contributions אזוי ווי עס איז געווען. אויב א health share זעט אז די expenses ווערן מער, ס'איז נישטא קיין promise to pay וואס אזוי ווי ס'איז דא ביי health insurance וואס א מענטש צאלט די premium און לאמיר זאגן א טויזנט דאלער איז א טויזנט דאלער פאר די חודש, די אינשורענס קאמפאני דארף צאלן אלע medical expenses מיט יענע טויזנט דאלער, זיי טארן נישט בעטן קיין מער געלט. מיט א health share, דאס איז די contribution פאר די חודש, ווי מ'זעט יעצט אז דאס דארף מען האבן לפי די medical expenses וואס עס קומט אריין נארמאל יעדע חודש, וויפיל געלט קומט אריין יעדע חודש. ברוך השם האט מען נישט געדארפט ארויף נעמען די פרייזן פון ווען מ'האט אנגעפאנגען, נאר אראפגענומען. דאס איז amazing. וואס איז געווארן ביליגער? ס'איז געווארן ביליגער. Oh wow. ס'איז געווארן ביליגער, אסאך ביליגער. וויפיל members זענען דא? ס'איז דא בערך 12,000 members היינט. 12,000 members? 12,000 members. א דריטל איז דא אין ניו יארק בערך, א דריטל אין ניו דזשערסי, און א דריטל אין כ'מיין 28 אנדערע states. ס'דא any outside the country? מיר נעמען נישט אויף outside the country. אה, מען נעמט נישט. מען דעקט, דאס מיינט מען צאלט medical expenses אין די גאנצע וועלט, ארץ ישראל, אין קאנאדע, אין איטאלי, איך מיין פארשידענע פלעצער וואס מענטשן גייען אויף vacation, מען טוט נארמאלע זאכן דארטן און זיי דארפן גיין. מען דרייט זיך איבער אויף א ATV. whatever, דאס איז א אנדערע שאלה, די ATVs, די hazardous sports, מען קען רעדן וועגן דעם. וואס איז עס covered different? אסאך אינשורענס קאמפאניס האבן limitations on hazardous sports. מען דארף קויפן א special אינשורענס וואס האט hazardous sports coverage. נארמאלע זאכן יעצט, א מענטש גייט ער האט food poisoning און עס איז נישט גוט דארף גיין אין האספיטאל, כ'מיין מיר צאלן די גאנצע וועלט medical די medical expense אבער מיר נעמען נאר אריין members פון United States פון אמעריקא. דארף זיין א citizen. יא, מען דארף וואוינען דא? וואוינען דא, נישט א citizen, יא. ווי לאנג דארף מען האבן געוואוינט דא? נישטא קיינער, דארף זיין דא, דאס איז די גאנצע זאך, יא, איין טאג איז גענוג. איין טאג? יא. okay. יא. so צוריק צו. יא, אז מיר קוקן די פרייז איז גוט, מען האלט די פרייז, נישטא קיין סיבה, איך מיין מען זוכט נישט צו מאכן, ס'איז נישט דא א מענטש וואס מאכט profits, וואס מען קען נעמען אביסל מער געלט. אמאל געווען אין א grocery store, און איך האב געזען אז ער האט ארויפגענומען די פרייז פון א זאך, וואס איך האב פונקט געטרעפן די supplier יענע וואך פון די זאך, און ער האט מיר געזאגט, ברוך השם די פרייז האלט זיך, איך דארף נישט, איך האב געזען אז די store האט ארויפגענומען די פרייז, גאר טייער. כ'האב געפרעגט, די בעל הבית איז געווען דארט, איך האב געפרעגט, היתכן וואס וואס טוט זיך, why do you make the וואס וואס עפעס די נייע פרייז? האט ער מיר געזאגט, די פרייז פון אן אייטעם איז די העכסטע פרייז וואס א מענטש וועט צאלן פאר דעם. דארף וויסן, דאס איז די rule. אז ער ווייסט אז היינט אז א מענטש גייט צו צאלן מער געלט פאר די אייטעם, ס'האט גארנישט צו טון וויפיל ס'קאסט אים, גארנישט צו טון. ביי אונז ביי א non profit, ס'האט נאר צו טון וויפיל ס'קאסט אונז, דאס איז די גאנצע זאך, נישטא קיין וויפיל. so וויאזוי מאכן ענק געלט? וויאזוי באצאלן ענק employees? וויאזוי האבן ענק operation cost? ווען ס'קומט אריין די געלט יעדע חודש, מ'וועט רעדן וועגן דעם א single one ninety nine, 199, א couple 349, און א פאמיליע פון זעקס נפשות 499, אז eighty percent פון די געלט גייט צו די share fund וואס מען גערעדט וועגן דעם פריערט, און twenty percent גייט צו צאלן פאר די overhead פון די organization, צאלן אלע salaries, צאלן אלע systems, אונזער claim system alone, וואס מיר נוצן צו process ען אלע די claims, די software, קאסט אונז בערך 20,000 דאלער א חודש. נאר די software. כ'מיין ס'איז דא הוצאות וואס מ'דארף צאלן. יא יא. נאכדעם האסטו office rent. אונז האבן אויך די אלע הוצאות back end office קאסט א bunch געלט נאר מ'כאפט נישט. אז דאס איז די דאס איז די twenty percent. און צוזאמען וואס כ'האב געזאגט פריערט אז ביידע צוזאמען די אלע expenses מיט אלע medical expenses צוזאמען איז בערך געווען 52 percent פון אלע געלט וואס איז אריין פון ווען מיר האבן אנגעפאנגען. so דאס איז זייער זייער גוט sustained. מען קען נאר דאנקען די בורא עולם פאר דעם, ס'מאכט נישט קיין sense actually, ווייל דאס מיינט אז די הוצאות פון די medical expense איז אסאך ביליגער פון וואס זיי זאגן די average medical expense פון נארמאלע family. פארוואס איז עס אזוי? מענטשן גייען ווייניגער צום דאקטער? מענטשן מענטשן גייען, עס איז דא טויזענטער bills וואס מען צאלן, עס איז דא אפאר זאכן. די ערשטע זאך איז, אונזערע members זענען self pay members. דאס מיינט זיי גייען צו די דאקטער, זיי קענען בעטן די דאקטער אדער שיקן די bill directly with their card צו United רפואה, און מיר שיקן די payment צו די דאקטער, אדער זיי קענען גיין צו וועלכע דאקטער זיי ווילן ווי א cash patient, א self pay patient, און זיי זאגן איך בין א self pay, איך וויל צאלן פאר מיין visit, זיי באקומען די receipt, זיי שיקן אריין די receipt ביי אונז, און מיר שיקן די געלט צוריק צו די member. אסאך דאקטוירים ווען זיי דארפן נישט deal ען מיט insurance companies, דארפן נישט צו טון מיט די insurance companies, זיי געבן אסאך אסאך ביליגער פרייזן פון וואס זיי געבן די insurance companies. because זיי נעמען advantage פון די insurance companies. ממש נעמען advantage. איך בין געווען אליין ביי א דאקטאר. ער האט געזאגט you're self pay 125, one one twenty five. איך האב אנגעפאנגען שמועסן מיט אים, איך האב אים געזאגט איך האב געזען די מענטש פאר מיר האט געהאט insurance, ער האט געצאלט א co-pay פון 75 דאלער. דאס וואס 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 ווערט מיט יענע bill? האט ער געזאגט, insurance איז א גרויסע scam. איר ווייסט וואס וועט זיין? איך וועט קוקן אויף די מענטש, וואס איך קען שרייבן אויף די bill, איך וועט נישט ליגענען, אבער וואס איך קען טרעפן צו שרייבן, מער codes, צו ארייננעמען מער געלט, וועל איך שרייבן. ווייל איך וועט ארייננעמען בערך פיר פינף הונדערט דאלער פון די insurance company. איר זענט א מענטש, איר צאלט מיר, איך וועט נישט טון צו אייך, איך נעם אייך די 125 דאלער, איך וועט נישט בעטן מער געלט, ווייל איך האב געקוקט דא, דאס גערעדט, איך מיין דאס איז א שטיקל א extreme. איך ווייס דאס because איך וויל קויפן עפעס א certain medical זאך, און איך האב געקוקט אויף די פרייזן, ס'איז like משוגע טייער, ס'מאכט נישט קיין sense, און איך פרעג יענע מענטש וואס own ט די קאמפאני, איך פרעג אים like וואס איז דאס, like זאגט ער מיך ניין, דו פארשטייסט נישט, דאס איז א completely אנדערע זאך. די UK government געבט certain grants פאר עלטערע מענטשן צו קויפן די medical equipments, די machines מיט די מינע זאכן. יעדע יאר באקומען זיי א certain amount, כ'ווייס 2000, 4000 דאלער אדער something, וואס זיי דארפן spend ן אויף די זאך. יעצט אויב זיי spend ן נישט געט עס, נעמט עס צוריק. אזוי ווי HSA דא. יא. זאגט ער, איך דארף ארויסנעמען 4000 דאלער פון יעדע מענטש, יעדע עלטערע מענטש דארף האבן די מאשין, יענע מאשין, דאס, און איך האב גוטע products, ס'איז זייער גוט, איך invent עס, איך produce עס, איך מאך עס, but איך נעם ארויס 4000 דאלער פון זיי, דאס וואס קודם יעדע, דאס גייט מיר אן. יא, יעדער איינער דאס. maximize די. דו ווילסט האבן די product, איך געב דיך עס פאר pennies, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך דארף מאכן געלט פון די product, so. דאס וועגן דאס רעדט מען. יא. אז דאס איז איינע פון די reasons פארוואס ס'איז אסאך אסאך מער ביליגער, ווייל ווען מענטשן זענען self pay patient, סיי די דאקטוירים סיי די hospitals, זיי געבן בדרך כלל אסאך lower פרייזן פון א ווען זיי bill ען אן insurance company. דאס איז איינע פון די זאכן. און די צווייטע זאך, מיר מאכן negotiation מיט די hospitals, מיט די דאקטארס, צו באקומען ביליגער פרייזן, case agreements ווען ס'איז דא א גאר טייערע זאך, מיר פרובירן אריינגיין מיט א negotiated rate מיט די provider. ווי אזוי טוען ענק עס? פארוואס זאל די דאקטער א surgeon זאגן okay ווייל זיי ווילן מען זאל קומען ביי אים. איך מיין ס' מיר האבן געהאט דא אין ניו יארק, א פרוי האט געדארפט האבן א surgery אויף די פיס. זיי האבן געזאגט אין איינע פון די גרויסע hospitals, איך וויל נישט זאגן די נאמען, 80 טויזנט דאלער. פיין. געטראפן א surgeon, געטראפן אלעס געווען מסודר. איינער פון די ארבעטער ביי אונז, איינער פון די פרויען האט געקוקט צו זען ווי נאך ארבעט די דאקטאר, די surgeon וואס געבט אן די surgery, ווי נאך ארבעט ער. האט זי געזען אז ס'איז דא א surgical center, אויכעט אין ניו יארק, נישט די hospital, וואס ער ארבייט דארטן אויכעט. האט זי געקלינגט ביי די surgical center, זי האט געזאגט, וויפיל וועט קאסטן אויב די דאקטאר קומט דארט מאכן די surgery? זאגט 20 טויזנט דאלער. Oh wow. האט זי צוריקגעקלינגט ביי. 60 טויזנט מער? 60 טויזנט מער. Wow. האט זי צוריקגעקלינגט ביי די hospital, זי האט געזאגט אז איך קען מאכן די surgery פאר די פרוי דארטן אין די surgical center פאר 20 אנשטאט 80. זאגט, ווייסט וואס, מ'וועל עס אויך טון פאר 20. Wow. יא. ממש איין phone call אזוי. ס'איז געסעיווט פאר די health share 60 טויזנט דאלער. ממש אזוי, יא. און דאס, ענק טוען דאס מיט יעדע bill? די גרויסע זאכן. די גרויסע זאכן. יא. איך מיין די קליינע זאכן איז דא אנדערע systems. יעדע bill וואס קומט אריין איז געקוקט אויף מיט א בשר ודם אויג. דאס איז נישט נארמאל. יעדע bill. דאס מיינט אז אלע medical expenses ווערט by a fraction of the cost. מיר נעמען אראפ פון bill charges, פון די וואס שטייט אויף די ביל, ביז וואס מען דארף ארויסלייגן, on average around 65 percent. Wow. On average. ס'איז דא מער ס'איז דא ווינציגער. דאס איז א crazy number. אבער ס'איז א crazy number, יא. יא. So וויפיל מענטשן ארבעטן אין United רפואה Health Share? בערך 40 מענטשן ביי אונז יעצט. 40 in-house מענטשן. In-house מענטשן, יא. און 20 percent cover ט די גאנצע back-end expenses. ברוך השם, יא. יא, מיר קענען בעזרת השם נעמען אריין נאך אפאר נייע די קומענדיגע וואכן בעזרת השם אויכעט, יא. So ס'מיינט ס'וואקסט באמת זייער גרויס. לעצטע יאר בלי עין הרע איז געוואקסן 54 percent, fifty four percent. Fifty four percent? די membership growth. וואס איז געשען לעצטע יאר? ס'ווערט א זאך וואס מענטשן זעהן אז ס'ארבעט. זיי קענען איינער וואס רחמנא לצלן איז נישט געווען געזונט, און ארויסגעקומען פון דעם, באקומען אלע care, געווען אין דריי medical centers, באקומען אלע treatment וואס זיי דארפן האבן, און זיי קענען אויך די זאכן וואס מ'קען קוקן אין די Google reviews, זיי וואס קוקן אין די זאכן, יעדער איינער שרייבט אז they care, they care, I call there's someone to talk to, ס'דא איינער וואס מ'קען רעדן, ס'דא איינער וואס פארשטייט וואס איך דארף האבן, אז ס'ווערט חבר חבר אית ליה, איך מיין אפילו מ'לייגט ארויס איבער א מיליאן dollars א יאר אין advertising, פארוואס מאכט מען advertising? ווייל אונזער mission איז יעדער איינער זאל וויסן וועגן דעם. איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וועגן United רפואה, איך האב געהאט א friend, ער זאגט מיך אז ער ווייסט ער ווייסט נישט וואס צו טון, זיין דזשאב ארויף און אראפ, און ער זאגט מיך איינער זאגט אים נעם United רפואה Health Share, און ער פרעגט מיך like דו ווייסט וועגן דעם? איינער האט מיך געזאגט דו דו קענסט אסאך מענטשן דו ווייסט וועגן דעם? זאג איך ניין איך I have no איך האב שוין געהערט די נאמען but I have no idea what it is. נאכדעם בין איך ארויפגעגאנגען אויפן phone call מיט דיך it happened at the same time ווייסט וואס איך מיין? So יא it's amazing. אז מיר שפירן אונזער אחריות איז ס'מיינט אז די עולם ווייסט צו מאכן advertising וואס מען קען מער. By the way שכוח פארן sponsor ען פאר די episode און advertise ן פאר אונזער viewers because אזא מין זאך literally העלפט א מענטש grow ען און מאכט אז זיין financial situation זאל קענען אנגיין ס'מיינט אויב איינער דארף יעצט האבן אין ניו דזשערסי אדער אפילו אין ניו יארק ער האט ער דארף באצאלן bills medical bills און ער דארף האבן א סיסטעם און ער מאכט צו סאך געלט אויפן books, מוז האבן א פלאץ ווי צו נעמען insurance זאל אים זיין ביליגער, און דאס איז די איינציגסטע option. Insurance וואלט אים געקאסט וויפיל א יאר מיט זעקס קינדער? ס'קען גלייך קאסטן twenty five hundred three thousand dollars a month. א גוטע פלאן, און די גוטע פלאן איז אויכעט פאר ניו יארק. ער קען באקומען א פלאן פון די employer, אמאל איז דא בעסערע plans פון די employer, א מענטש וואס האט א דזשאב, וואס זיי שטיצן א גוטע פלאן, זאלן מענטשן קומען ביי זיי ארבעטן. נישט יעדע קאמפאני געבט א גוטע פלאן. נישט אסאך, איך האב איינער איז געקומען צו מיר א היימישע איד א חסידישע איד, ער האט געזאגט ער איז די head פון HR פון א גרויסע קאמפאני, 12 טויזנט employees, זיי געבן health insurance, און ער האט מיר געזאגט ס'איז א garbage plan, ס'איז גארנישט ווערט, אבער זיי דארפן געבן. Right, איך האב געהאט מיין friend האט געארבעט אין אין איין non for profit organization, זיי האבן provided like א beautiful amazing plan, ער decided you know what, ער האט באקומען א אנדערע offer אין א גרויסע אידישע קאמפאני, און you know ס'איז געווען סאך א בעסערע pay, סאך א בעסערע position, no problem, ער קומט אריין, די insurance plan וואס זיי האבן provided איז געווען גארנישט, ער האט געדארפט גיין, ער האט אנגעהויבן דארפן גיין זוכן insurance because ס' cover ט נישט גארנישט. ס'איז נאר ממש ווייל זיי דארפן. זיי דארפן נישט anyway, זיי טוען עס because ס'איז א benefit פאר די קאמפאני. To attract talent. יא exactly. זיי גוטע מענטשן. So זיי זאגן, קומסט ארבעטן פאר מיר, איך געב דיך insurance, but וואס האסטו פון די insurance אויב די employees קענען עס נישט נוצן? דאס איז די גרעסטע מעלה. איינער פון די גרויסע עסקנים האט מיר געזאגט, אידן דארפן דאס פארשטיין, די גרעסטע מעלה פון United רפואה איז נישט אז ס'איז ביליגער. אז נישט דא קיין network restrictions. א מענטש קען גיין וואו ער דארף, א גאנצע וועלט. ער קען גיין אין Europe, אין Asia, אין יא, אויב זיי טרעפן א treatment פאר א זאך אין Italy אדער מעקסיקאו, און ס'איז א זאך וואס. so ער דארף באצאלן, ענק באצאלן צוריק? פארגעס עס, סכומים מען קען נישט שיקן די געלט פאראויס. directly, יא יא יא. ס'איז דא אמאל וואס מען שיקט אריין גלייך א same day wire. so ענק שטעלן זיך צו? יא, וואס מען קען יא, ברוך השם יא. דאס איז amazing, so פארוואס פארוואס האסטו טאקע אזא passion פאר די זאך, like וואס drive ט דיך צו טון דאס? מען זעט די נפקא מינה וואס ס'מאכט פאר אידישע משפחה, מען זעט די מנוחת הנפש וואס א מענטש האט, א איד קומט צו מיר און זאגט איך וויל אייך געבן א דאנק, איך האב דאס אויף ווידיאו, איך האב אים געפרעגט אויב ער קען דאס זאגן אין ווידיאו, איך וויל אייך געבן א דאנק ווייל די לעצטע דריי יאר האט ער, he saved fifty four thousand dollars, אכצן טויזנט דאלער א יאר, פשוט, דאס איז געווען זיין savings פון זיין משפחה, פאר משפחות איז דאס נישט די גרעסטע savings, ס'דא מענטשן וואס די savings איז מער. אפילו דאס אליין איז שוין amazing. אבער אכצן טויזנט דאלער? ס'איז אכצן טויזנט דאלער א יאר איז א bunch געלט, ס'איז נישט קיין. איך האב געטראפן יעצט א איד וואס וואוינט דא, ער האט מיר געזאגט, ער האט מיר געזאגט ער האט א ביזנעס דא, און ער לאזן פאר זיי, ער גיבט אינשורענס פאר זיינע employees, פאר זיינע ארבעטער, אבער ער זאגט זיי אויב זיי גייען ביי United רפואה, די עקסטערע געלט וואס ער וואלט געצאלט פאר אינשורענס, איז ער גרייט צו זיי געבן. oh wow, okay דאס איז א bonus. אז זיי באקומען בערך אכצן הונדערט דאלער א חודש מער, די מענטשן וואס גייען, א חודש מער, די מענטשן וואס גייען ביי United רפואה אנשטאט גיין ביי די זיין אינשורענס, א איד דא. דאס איז amazing, so בעלי בתים דארפן עס אנהייבן צו טון. דארף וויסן אז יא, ס'איז נישט א fit פאר אלע, ס'איז נישט פאר אלע, מ'רעדט וועגן וועגן די pre-existing conditions, דארף אויכעט ערשט רעדן וויפיל קאסט עס צו אריינקומען ביי United רפואה זאל פארשטיין ווי צו מאכן די חשבונות. right, okay, so לאמיר מאכן די נעקסטע ad break. יא. די ad גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל, און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס hire א full time overseas remote employee וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. צו ארבעטן אין דיין time zone, ס'גייט דיך save ן אכציג פראצענט פון payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן companies hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, sales people און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 280 דאלער א וואך פאר א full time overseas remote employee וואס ארבעט פאר דיך. זיי offer ן יעצט אויך ארבעטערס פון Dominican Republic, זיי רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט supervisors, so contact היינט Hiring for Less וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע customers אויף eight four five six eight two zero nine nine zero און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. okay, אונז זעמיר צוריק פון ad break טא, און לאמיר גיין ווייטער, ס'איז זייער productive די conversation, איך פיל ווי I'm gaining a lot of knowledge here. so, איינע פון די זאכן וואס מענטשן גייען זייער שטארק וואלן וויסן איז, וואס איז די membership structure? ווי אזוי ווער איך א member? How does it work? You know, give me that whole, יענע גאנצע וועג ווי עס operate. אז ווען א מענטש טראכט וועגן אריינקומען אין די health share, די ערשטע זאך איז, מיר זאגן אים צו אריינקלינגען ביי אונז, צו רעדן מיט אן advisor, אונזערע advisors מאכן נישט קיין pressure, נישטא קיין pressure, זיי וועלן דורכרעדן וואס האט איר יעצט, וואס זוכט איר, where the holes are, where the gaps are, אויב מען קען אייך פארשפארן געלט, נישט פארשפארן געלט, נאכדעם דארף מען אריינלייגן א application, צו אריינלייגן א application קאסט עס 125 דאלער פאר א משפחה אדער פאר single, פאר א couple ס'איז די זעלבע פאר אלע, 125. just צו אריין submit ן א application? אויב מען קען נישט, יא, אויב א מענטש, אויב מען קען נישט אים נעמען, לאמיר זאגן איינער איז נישט א fit פאר די membership, מען גיבט צוריק די געלט. so ס'מיינט אויב דו ווערסט נישט קיין member, באקומט ער די געלט צוריק, יא. interesting, okay. יא, so ס'היט אונז פון מענטשן וואס סתם שפילן ארום, לאמיר זען וואס ס'קען אריינקומען, נישט אריינקומען, ס'איז נישט ערנסט. מיר ווילן ערנסטע מענטשן זאלן אריין, ווייל ס'נעמט צייט אריבערגיין יעדע אריבערגיין יעדע application. נאכדעם דארף מען אריינפילן א medical questionnaire פון יעדע family member, health history, surgeries, medications, די דאקטוירים וואס איז געווען די לעצטע פאר יאר. נאכדעם א מענטש וואס איז איבער פופציג יאר אלט אדער א מענטש וואס האט פארשידענע health פראבלעמען דארף מען שיקן אריין ביי אונז medical records פון זיין דאקטוירים און א well visit פון די לעצטע יאר מיט blood test וואס ער האט מסתמא. מיר קוקן איבער די application און מיר קלינגען אים צוריק צו זאגן אויב מיר קענען אים ארייננעמען אויב מען קען ארייננעמען מיט conditions, וואס איך וועל מסביר זיין, אדער איז נישט א גוטע fit. וואס מיינט נישט א גוטע fit? דאס מיינט אז ווען מיר קוקן אויף אן application, מען דארף זען פון וואס מיר זען יעצט אויף די מענטש, די מענטש קומט צו געבן פאר די health share, נישט ארויסנעמען געלט פון די health share. אויב מען זעט אויף די application ער האט שוין געוויסע medical expenses היינט, וואס זענען chronic זאכן, וואס יעדע חודש שלעפט ער ארויס רחמנא לצלן געלט, עס איז נישט fair פאר די גאנצע pool, אזוי ווי איר האט עס גערופן, די sharing community, צו לייגן די burden. אויב ס'איז א גרויסע burden, בעסער פאר אים צו בלייבן ביי א health insurance וואס ער האט שוין וואס דעקט צו אלע pre-existing medical expenses. א מענטש וואס האט קליינע זאכן קען מען אים ארייננעמען מיט limitations אויף pre-existing conditions, דאס מיינט אז די ערשטע יאר צאלט מען גארנישט פאר עס האט צו טון מיט א pre-existing condition, און די צווייטע און דריטע יאר צאלט מען ביז 25,000 דאלער פאר יעדע pre-existing condition, און די פערטע יאר הייסט עס נישט pre-existing. ס'דא זאכן וואס זענען מער expensive, מער טייער, און conditions וואס מען קען זאגן מען קען אייך ארייננעמען אבער עס איז דא א limitation. איך גיב אייך אן example, א מענטש וואס וויל אריינקומען ער האט א hernia, ער דארף ער האט א hernia, א בראך, אזוי רופט מען? יא, א בראך. א בראך. דער וואס ווייסט נישט ווייסט נישט anyway. יא, א בראך. און די דאקטער זאגט מען דארף גארנישט טון, ביז ס'טוט וויי דארף מען גארנישט טון. אז ווען ער קומט ביי אונז, וואס מיינט דאס ביז עס טוט וויי? ס'קען זיין מארגן, ס'קען זיין א חודש, ס'קען זיין א יאר. אז מיר זאגן אים, הער צו, מ'קען אייך ארייננעמען, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס ברענט יעצט, ליידער ס'וועט קומט א צייט וואס דארף האבן א surgery, מיר זענען גרייט צו צאלן 5000 דאלער פאר די surgery. די surgery קען זיין זיבן, אכט, ניין, 10,000 דאלער. אויב ער איז גרייט צו אריינקומען מיט אזא אחריות וואס ער נעמט אויף זיך וואס איז איבער די 5000 דאלער, די limitation, קען מען אים ארייננעמען, דאס הייסט א sharing waiver. נאכדעם וואס ער קומט אריין דארף ער צאלן יעדע חודש, די ערשטע פון די חודש, א membership contribution. ס'הייסט נישט א premium, מ'נוצט אנדערע ווערטער פון health insurance. אנדערע ווערטער פאר א purpose? פאר א purpose, יא, צו מאכן זייער קלאר, ווייל אסאך פון די lawsuits וואס איז געווען אויף health sharing ministries איז ווייל זיי האבן געמאכט אחיזת עיניים צו אויסקוקן ווי אן insurance company, געמאכט א silver, א gold, א platinum, גענוצט נעמען, גענוצט ווערטער, א deductible, א premium, מענטשן זאלן מיינען אז ס'איז אינשורענס. מ'נוצט נישט קיין brokers, ווייל מ'ווייסט נישט וואס די brokers זאגן פאר מענטשן. א מענטש וויל קומען אריין ביי יונייטעד רפואה דארף ער קומען גלייך ביי אונז, קען נישט גיין קיין דורך קיין broker. מ'וויל נישט ס'זאל זיין א אזא סארט, יא, אזא סארט זאך. מ'דארף זיין אזא health share. so ווער האט decided אז ענק קענען זיך נישט רופן מיט די אלע נעמען וואס די אינשורענס קאמפאני נוצן? אונזער לויער, וואס איז די לויער פאר אסאך פון די health sharing organizations, ער האט געשריבן א בריוו ווי מען דארף זיך היטן, שטארק היטן, נישט נוצן די ווערטער און יא נוצן די ווערטער. און ס'איז דא ווערטער וואס מיר האבן געמאכט די אייגענע ווערטער, אזוי ווי pre-share, דאס מיינט אז די ערשטע דאלער, פאר די ערשטע 500 דאלער לאמיר זאגן פון א single וואס מען צאלט יעדע יאר פון די אייגענע medical expenses, דאס איז א ווארט וואס מיר האבן דאס געמאכט אנשטאט א deductible, pre-share, פאר מען share ט. אז יעדער איינער דארף צאלן יעדע חודש א monthly contribution, מען הייסט עס א contribution, ווייל מען קען גיין ארויסגיין ווען מען וויל, ס'איז נישטא קיין קאנטראקט ווי לאנג א מענטש דארף בלייבן, ער קומט אריין January, ער וויל February גייט ער באקומט א דזשאב וואס גיבט free health insurance, ער וויל גיין דארטן, no problem. Let us know the last day of the month, נישט צו מיין renewing די next day, no problem. און טאמער ער וויל צוריק קומען איז ער א member? א נייע א נייע application. דארף אנהייבן פון אנהייב, 125 dollars, brand new application. און די די גרעסטע זאך איז ער דארף אנפאנגען די pre-existing conditions נאכאמאל. אויב ער האט עפעס א condition וואס איז שוין אריבערגעגאנגען די ערשטע יאר, די ערשטע צוויי יאר, די ערשטע דריי יאר, איז דא אסאך אזעלכע. וואס זענען אוועק געגאנגען, און ביני ביני איז עפעס געשען, יא, זיי ווילן צוריק קומען יעצט, און ס'איז דא נייע זאכן, פרישע זאכן, און מען קען זיי נישט ארייננעמען. למשל, א לייכטע זאך איז מיט די weight, א מענטש וואס, מיר האבן א threshold, ביז וועלכע BMI מען קען ארייננעמען א member. וואס מיינט BMI? BMI מיינט body mass index, מען קוקט ווי הויך א מענטש איז, וויפיל זיין וועג איז, און ס'איז דא א proportion וואס דאס איז א נארמאלע proportion, מ'דארף נישט זיין דין אריינקומען ביי אונז. ביי וועלכע rules גייען ענק וועמענס BMI? Obese ביז 35 איז נארמאל no problem, עס איז נישטא קיין אנדערע זאכן, מ'קען זיך שטופן אביסל מער פון 35, 36, 37, 38, א מענטש איז א געזונטע מענטש נישטא קיין אנדערע זאכן. וואס מיינט די numbers? פון וועלכע זאך? וויפיל pounds און ווי הויך ער איז. אז א מענטש וואס איז געווען א member, יעצט ארויסגעגאנגען פאר צוויי יאר, קומט צוריק יעצט איז שוין איבער די בי. יא. נאכאמאל, ווען א מענטש איז א member קען מען אים נישט ארויסנעמען. Right. So איינמאל ער גייט ארויס אליינס ווייל ער באקומט א בעסערע דזשאב און ער קומט צוריק דעמאלטס האט ער א פראבלעם. יא. ס'איז דא אסאך אזעלכע וואס קומען צוריק ס'איז דא נייע conditions ווייל במשך די צוויי דריי יאר איז געווען. So וואס איז די alternative פאר זיי? זיי האבן נישט קיין alternative. That's it. עס איז דא מענטשן וואס האלטן די health share alongside אנדערע אינשורענס. ס'איז דא אזעלכע. אה, דו קענסט האבן ביידע צוזאמען? יא, נישט no problem. ס'איז דא מענטשן לכתחילה וואס מאכן דאס. ס'איז דא אפילו מענטשן וואס האבן Medicaid. נישט קיין סאך, מסתמא 5% פון אונזערע members האבן Medicaid און United רפואה, ווייל Medicaid לאזט נישט גיין ארויס פון די state, only if it's an emergency, זיי האבן זייער דאקטוירים, מיר לאזן די גאנצע country. די גאנצע וועלט. יא, איך מיין, easy די whole country, און אויך אין די וועלט, איך מיין מענטשן ווילן וויסן אז זיי קענען גיין אוואו זיי ווילן, איך מיין ניו יארק ניו דזשערסי, אויב די וועג דא צו קומען דא אין די קאר פון די airport, ס'איז געווען איינער געקלינגען אין די אפיס יעצט זונטאג, אן emergency, זיי זענען אין ניו יארק, און זייער דאקטאר האבן געזאגט זיי קומען אין ניו דזשערסי, צו א האספיטאל אין ניו דזשערסי פאר בעסערע care דארט און פונקט וואס זיי האבן דארט, no problem. So it's other state it's no problem. נישטא קיין ווייל ס'גייט נישט יא, די עיקר איז מ'זאל יא. אז זיי צאלן די, א מענטש קומט אריין דארף ער צאלן די monthly contribution, פאר א single איז one ninety nine, א couple איז three forty nine, 349, און פאר א פאמיליע פון זעקס נפשות ביז זעקס נפשות איז 499 דאלער א חודש, פאר יעדע איינע איבער זעקס איז נאך 50 דאלער א חודש. דאס איז די monthly contribution, דאס איז די fixed fee. So 500 דאלער אויב any קינד איז העכער זעקס, מיינט אויב אלע זעקס קינדער זענען איבער זעקס, קאסט עס נאך 300 דאלער א חודש. נישט 6 יאר אלט, זעקס נפשות. די couple מיט פיר קינדער. ס'דארף נישט זיין, ס'איז דא וואס לייגן אלע קינדער, נישט די parents, די parents האבן פון די ארבעט. ס'איז זעקס נפשות, דאס איז די עיקר זאך. און גייען ביי נפשות. יא, ס'קען זיין איין, א טאטע מיט א קינד, א טאטע מיט א מאמע, א מאמע מיט א קינד, צוויי קינדער. צוויי איז 349, און זעקס נפ, ביז זעקס נפשות, פון דריי ביז זעקס איז 499, 499. So לאמיר זאגן איינער איז א couple, און ער האט א שוואגער וואס וויל אויך אריינקומען. So ער איז א couple, זיין שוואגער איז א couple, און זיי ווילן מאכן א plan צוזאמען. קען מען עס מאכן צוזאמען, אדער זיי דארפן האבן צוויי separate plans? ס'איז דא rules וואס הייסט א eligible dependent צו זיין אין די זעלבע משפחה. דאס מיינט, ס'קען זיין parents, ס'קען זיין קינדער ביז עידזש 20 אויב זיי, אפילו זיי ארבעטן, און ביז עידזש 25 אויב זיי זענען א full time student. דארפן וואוינען אין די זעלבע household, דאס הייסט אן eligible dependent אין די זעלבע plan. Adopted קינדער? אויכעט, יא. די זעלבע זאך, יא. נאכדעם וואס זיי צאלן יעדע חודש, יעדע איינער באקומט די well visit, וואס מען רעדט וועגן דעם פירט, ביז 600 דאלער א יאר, יעדע איינער באקומט דאס פון די ערשטע דאלער, מיר צאלן ארויס. ער גייט צו דאקטאר פאר א well visit, ס'קאסט 300 דאלער, 350 דאלער, מיר צאלן אים צוריק 350 דאלער, די גאנצע זאך. ביז 600 דאלער פאר די דריי זאכן צוזאמען. א well visit, די well visit lab work, און פאר א מאמע'ס well visit, וואס איז א עקסטרע allowance, ביז 600 דאלער. So ענק צאלן אים צוריק די אין cash? אדער די דאקטאר קען שיקן ביי אונז די bill, מיר צאלן גלייך צו די דאקטאר די גאנצע זאך, אדער מען קען צאלן אין cash און מיר שיקן צוריק א טשעק. So מיינט אויב איינער האט א well visit פון 900 דאלער ווערט ער נאר באצאלט 600 פאר דעם? אז אויב ס'איז נאר פאר די well visit אליין, דאס איז א זייער וויכטיגע question ער האט געפרעגט. ווייל אפילו מיר זאגן מיר קענען נוצן יעדע דאקטאר, יעדע האספיטאל אין די גאנצע וועלט, ס'דארף האבן א סיסטעם וויפיל מ'צאלט פאר יעדע זאך. איך האב געזען איינער וואס האט געגאנגען פאר well visit מיט זיין פרוי, נישט קיין, איך מיין מיר ווייסט טוהן נישט אזעלכע זאכן, יעדער איינער געצאלט 16,000 dollars פאר די well visit, 16,000 דאלער, געמאכט full body CAT scans, אזוי האבן זיי איינגערעדט אז מען דארף טוהן די well visit, אז זיי שיקן ביי אונז די bill, אז מיר קוקן וואס האבן זיי געטוהן די well visit, מיר צאלן 600 דאלער, אבער מען דארף אויכעט קוקן יעדע זאך וואס איז א normal price פאר די זאך. ווי קוקן מיר? מיר קוקן צו זען וויפיל Medicare צאלט פאר יעדע medical service, און מיר לאזן ביז 50% מער פון Medicare. דאס מיינט כמעט אלע דאקטארס אין אמעריקע, איך מיין כמעט נעמען Medicare אז it's a fair price, it's a good price. די געלט וואס זיי באקומען פון די government פאר די עלטערע מענטשן, דאס איז א fair price, נישט אזוי ווי Medicaid וואס איז א גאר ביליגע price, Medicare איז א fair price. מיר לאזן ביז 50% מער פון Medicare. אויב איינער גייט צום דאקטאר און ער צאלט מער פון 50% איבער די Medicare rates, קען זיין אז דאס וועט ער זיין דארף צאלן אליין. אזוי האט מיר געפרעגט וואס איז אויב איינער גייט אויף די well visit ער צאלט 900 דאלער, מיר וועלן קוקן וואס איז נארמאלע price פאר well visit. נאר מיט די Medicare plus 50% ס'איז נאר 350 דאלער, ער וועט נאר באקומען צוריק 350 דאלער. דאס איז זייער וויכטיג צו פארשטיין, ווייל אפילו מען לאזן מענטשן גיין די גאנצע וועלט, ס'גייט מיט נארמאלע פרייזן, אזוי קען מען האלטן אן אפענע network. אויב מיר האבן נישט קיין סיסטעם צו זאגן וויפיל מען צאלט פאר יעדע זאך, קען מען נישט האבן קיין. קען יעדער abuse ן די סיסטעם. So מיין נעקסטע question איז, אויב איך האב נישט קיין well visit אין 2025, אין 2026 קאסט מיך עס 1200 דאלער, גייען ענק עס cover ן אדער עס איז א year threshold? ס'איז נישטא קיין rollover, און איך וויל זיך זיין פשוט, איך מיין ווען מיר מאכן די 600 דאלער allowance, ס'קומט ווייל מיר קוקן. וויפיל מענטשן פון אונזער membership גייען יעדע יאר פאר א well visit, און לפי דעם קען מען זען וויפיל געלט מען קען לייגן אויף well visits, און מיר ווייסן אז לאמיר זאגן 50% גייען אויף well visits און מען לייגט צוזאמען 10% פון די אלע געלט וואס קומט, איך זאג סתם א משל, פאר די געלט פאר well visits, ס'איז ווייל מיר ווייסן אז די געלט איז גענוצט, ס'איז שוין יא. די זעלבע סיבה פארוואס מען קען נישט אריינשיקן bills נאך 90 טעג, ווייל מען דארף וויסן יעדע חודש אויף ווי מען האלט, מען קען נישט האבן אז א מענטש האלט אלטע bills, איך האב געהאט א מענטש וואס האט געזאגט אמאל, ער האט נישט קיין receipts, ער האט געהאלטן א spreadsheet די גאנצע יאר פון אלע זיין medical expenses, ער וויל אריינשיקן די spreadsheet מען זאל אים שיקן א טשעק, האט נישט קיין receipts גארנישט, געהאלטן פאר די גאנצע יאר די חשבון פון וויפיל ער האט געצאלט, ס'גייט נישט אזוי, א מענטש דארף אריינשיקן, ער האט א bill דארף ער אריינשיקן גלייך, within 3 months, within 90 days, מיר דארף וויסן אווי מיר האלטן, איך מיין די cash flow. מ'קען נישט באקומען סאו די ווערן דאס מיט א bill פון 150,000 א מענטש מאכט א טעות איינמאל, מ'עט מסדר זיין. יא, מסדר זיין, אבער דאס איז נישט די נארמאלע וועג ווי מ'דארף ארבעטן. so מ'דארף וויסן אז up to 90 days קענסטו נאך ווערן באצאלט און דארפסט act ן גלייך, קענסט נישט. ריכטיג. Wow, so דאס איז א אינטערעסאנטע זאך ווי אזוי די structure ווערט אויסגערעכנט אלע די structures, דאס קומט פון experiences? יעצט איז שוין אלעס פון experience, איך מיין אנפאנג איז געווען מיר האבן געקוקט ווי אנדערע מאכן, וואס איז די בעסטע practice פון אנדערע, אריינגענומען professionals צו בויען די סיסטעם, און ברוך השם יעצט איז שוין 7 years פון experience וואס מען קען זען וואס ארבעט יא און וואס ארבעט נישט, און די שינויים וואס מיר האבן געמאכט ברוך השם איז אלץ געווען נאר לטובת די members, מיר מאכן יעצט א גרויסע survey ביי אונזערע members צו זען וואס קען מען טון בעסער, וואס איז א זאך וואס די ווי א member וויל זען וואס איז נישט דא היינט, וואס איז א זאך וואס איר האט טראכט רירט נישט אן, דאס איז די וויכטיגע זאך ביי מיר, וואס איז א דאקטער וואס ס'גייט זייער לייכט א health share member צו קענען דארטן, וואס איז א דאקטער וואס גייט נישט לייכט, וואס מיר קענען פרובירן outreach צו זען וואס מ'קען מאכן, ווייל ס'איז געבויט פאר די membership, ס'איז נישט געבויט וואס איז גוט פאר אונז. so מיין question איז, אויב איך למשל וויל גיין פאר צו א therapist, יא? יא. און גיין cover ן אזעלכע, וועלכע זאכן cover ן ענק יא, וועלכע זאכן cover ן ענק נישט, וואס decide ן ענק וואס צו cover ן, וואס נישט צו cover ן, ווי אזוי create ן ענק programs, און ס'מאכט א difference וועלכע programs ענק cover ן based on די budget וואס ליגט אין די pool פון די עולם צוזאמען, ס'מיינט אויב אויב לאמיר זאגן ענק באקומען צו לאמיר זאגן נאך 12,000 members די נעקסטע יאר צוויי, גייען ענק צולייגן מער services זאל קענען cover ן מער אזוי האבן זאכן? מיר געטון די לעצטע פאר יאר, יעדע יעדע יאר וואס ס'קומט א review, מען קוקט וויפיל געלט עס איז דא, ברוך השם איז דא מער געלט, האבן מיר צוגעלייגט נייע זאכן, וואס האבן געזאגט מיט די dental, מיט יא, וואס מען קען מוסיף זיין פאר די membership, און מיר ווילן מוסיף זיין מער זאכן, מיר שניידן די פרייזן און מוסיף זיין זאכן פון ביידע זייטן. וועלכע זאך איז די most requested זאך וואס די עולם בעט צוצולייגן? מער therapy, מער therapy, physical therapy. Okay, chiropractors? Chiropractors מיר גייען, מיר געבן 12 visits א יאר. די עיקר איז מיר צאלן פאר medically necessary care. א מענטש האט א זאך, א מענטש האט א pain, א מענטש האט א illness, א מענטש האט א injury, מיר ווילן זען אז ער זאל ווערן בעסער. אז וואס איז נארמאלע וועג צו מטפל זיין אין דעם, דאס מיינט א דאקטער, א hospital, א therapist, א physical therapist, א occupational therapist, די high dollar drugs, זייער טייערע medications, ביליגע medications צאלן נישט פאר דעם, נאר אויב ס'איז אין א hospital. א מענטש האט טייערע medications, דאס צאלט מען, ווייל מיר ווייסן אז ער דארף דאס האבן צו ווערן בעסער, יא. so ענק האבן א certain percent of די budget פאר high. High dollar drugs. High dollar drugs. טייערע medications. און מיר קוקן צו זען וואס מער קען מען טון, ווי איז די gaps, ווי איז דא א פלאץ וואס א מענטש האט א bill וואס לפי די sharing guidelines איז נישט צוגעדעקט עפעס. און אפילו וואס עס שטייט יעצט א זאך וואס לפי די sharing guidelines קומט אים נישט געלט, מיר האבן א גאנצע compassionate program וואס מיר קוקן צו זען פון די זייט וויפיל מען קען העלפן פאר די סארט זאכן, און אויך דאס לייגן פאר א review פאר די קומענדיגע יאר צו זען אויב איז דאס א זאך וואס די membership טאקע דארף האבן, ס'איז נישט א one time event וואס איז נאר נוגע פאר איין מענטש, דאס איז זייער וויכטיג, יא. אז אזוי בויט מען, מען בויט ווייטער צו לפי די געלט וואס איז דא, וואס מען קען מאכן בעסער פאר אונזער members, נאכאמאל דאס איז די גאנצע מטרה איז צו זען וואס וועט זיין בעסער, א better experience, better coverage, אפילו מיר נוצן נישט די ווארט coverage נאר מענטשן זאלן פארשטיין וואס דאס מיינט, דעקן בעסער, צאלן בעסער פאר די expenses, אז א מענטש זאל ווינציגער דארפן ארויס נעמען פון קעשענע צו צאלן פאר די medical expenses, ווייל נאכדעם וואס מען צאלט די one ninety nine, three forty nine, און four ninety nine, איז דא אויכעט similar to א deductible, די וואס ווייסן נישט וואס איז deductible, איינער וואס האט health insurance, נישט Medicaid. די ערשטע פאר דאלער פון יעדע יאר דארף ער אליין צאלן פון pocket. אפילו Medicaid, אויב דו ביסט העכער א certain bracket פון מאכן א certain amount א יאר, מוזטו אריינצאלן אביסל פאר Medicaid. Deductibles אדער די premiums? ביידע. ס'קען זיין. Premium איז וואס מ'צאלט יעדע חודש, deductible איז וואס מ'צאלט ווען מ'גייט צום דאקטער. ווען א מענטש גייט צום דאקטער פאר די יאר, ס'איז דא א co-pay, א co-pay מיינט ווען ער גייט צום דאקטער דארף ער צאלן 20, 35, 35, דאס איז יעדע visit, ס'איז דא אויך עפעס וואס הייסט א deductible, ס'איז דא plans וואס האבן א 5000 דאלער deductible, 10,000 דאלער deductible, 15,000 דאלער deductible, די ערשטע 15,000 דאלער פון expenses יעדע יאר דארף די מענטש אליין צאלן. פאר מען פאנגט אן אז די אינשורענס זאל צאלן. אז מיר האבן אויכעט וואס הייסט א pre-share וואס איז similar to deductible, דאס מיינט אז פאר א single וואס צאלט 199 די ערשטע 500 דאלער, און נישט קיין סאך געלט, דארף ער אליין צאלן יעדע יאר, חוץ פון די well visit וואס מיר צאלן פון די ערשטע דאלער. פאר א couple, פאר א פארפאלק, וואס זיי צאלן יעדע חודש 349, 349, זייער deductible, וואס איז נישט deductible, די pre-share, איז 1000 דאלער, צווישן די צוויי פון זיי. So פאר יעדע מענטש איז עס 500? ניין, ס'קען זיין איינער האט אויסגענוצט די גאנצע זאך, די צווייטע וועט גארנישט שוין האבן. וואס די בעסטע זאך פאר ביידע פון זיי צוזאמען, זיי קומען צוזאמען. און פאר א פאמיליע וואס זיי צאלן 499, א family פון זעקס נפשות, אדער אפילו א גרעסערע family וואס צאלן מער, די pre-share, וואס איז again similar to deductible, פאר די גאנצע משפחה איז די ערשטע 1500 דאלער פאר די גאנצע יאר פאר די גאנצע משפחה. אויך נישט קיין גרויסע זאך. So ענק מאכן עס סאך ביליגער פאר family plan. לפי יא, לפי פאר יעדע מענטש. און די software האלט חשבון פון די אלע systems וואס ענק האבן יא ממש, דאס די. דאס איז שווערע חשבונות, ווייל יעדע מענטש האט אנדערע מין, ער דארף צאלן די deductible און די premium און די דאס און די יענץ. יא, ס'איז א סיסטעם וואס איז געבויט פאר אינשורענס. ס'איז געבויט פאר אינשורענס און ס'איז customized, און ס'ווערט customized יעדע, מ'לייגט אריין פאר זיי נייע זאכן, נייע בקשות, כמעט יעדע חודש צו מאכן בעסער functions פאר צו service ן אונזער members. נאכדעם, א מענטש וואס האט, לאמיר זאגן א single, וואס צאלט צאלט יעדע חודש 199, 199, שוין אויסגענוצט די 500 דאלער וואס האט ער אליין געצאלט. יעצט גייט ער צום דאקטער נאכאמאל. יעצט פאנגט מען אן וואס הייסט co-sharing. Co-sharing מיינט, מיר נעמען 80% פון די אחריות, און ער נעמט אליין 20%. דאס מיינט, יעצט גייט ער צום דאקטער, ער האט א bill פון 100 דאלער. דארף ער צאלן 80? איך צאל, מיר צאלן 80. אה, ער דארף צאלן 20. די member דארף צאלן 20. Okay. און דאס איז אויכעט ביז א maximum. ס'איז דא א maximum וואס די member דארף צאלן זיין 20% ביז מיר פאנגען אן צאלן 100%, ביז 1 million dollars פאר יעדע incident. מיליאן דאלער? 1 million dollars. יעצט וואס איז די maximum? So פאר א single וואס צאלט יעדע חודש 199, נאך די 500 דאלער וואס ער צאלט אליין, דארף ער צאלן די 20% פון זיין medical expenses נאכדעם ביז ער צאלט 1000 dollars, 1000. אה, okay, so ס'מיינט די מערסטע וואס ער קען צאלן 20% איז 100 דאלער. ניין, 20% of 5000 dollars 5000 איז אדער 1000. ער דארף ארויסנעמען פון זיין קעשענע 20% ביז 5000 דאלער expenses, פון medical expenses איז דא א 1000 דאלער וואס ער דארף ארויסנעמען. So ס'מיינט א total פאר א single מענטש, די ערשטע 500 איז 100% וואס ער צאלט, נאכדעם איז 20% פאר די 5000 קומט אויס ער דארף צאלן 1000 דאלער, דאס מיינט 1500 דאלער. איינמאל ער האט געצאלט פאר medical 1500 דאלער, דעמאלטס cover ן ענק די גאנצע ביז איין מיליאן דאלער איז 100%, נאכאמאל דאס איז assuming אז ער גייט צו דאקטארס וואס נעמען usual and customary ביז 50% above the Medicare rates. דאס איז יא. פאר א קאפ. Medicare מיינט פון 65 און older. יא, אבער זיי האבן א העכערע fee schedule, ס'איז better reimbursement פאר די דאקטאר. יעצט פאר א couple, ס'איז טאפלט. דאס מיינט אז 20% פון 10,000 דאלער. וואס איז 2000 דאלער. דארפן זיי צאלן their 20% co-sharing, נאכדעם וואס זיי האבן שוין געצאלט די 1000, 1000, ס'איז די זעלבע פון די זאך, pre-share just times double. two. Exactly. און פאר א family איז double the couple. דאס מיינט פאר א family דארפן זיי צאלן up to 20% פון 20,000 וואס איז 4,000. דאס מיינט פאר א family וואס פון זעקס וואס צאלט יעדע חודש 400 family פון צוויי, פון א couple מיט א פיר couple, יא, קינדער. יא, לאמיר זאגן יעצט זיי צאלן יעדע חודש 499. נאכדעם האבן זיי די ערשטע 1500 דאלער פון די גאנצע משפחה, דארפן זיי צאלן פון קעשענע, חוץ פון די well visit. נאכדעם די נעקסטע. וואס הייסט חוץ פון די well visit? Well visit צאלט מען פון די ערשטע דאלער. יא, 600 דאלער. יא, אבער דאס איז נישט דא קיין pre-share אויף דעם. Right, okay. נאכדעם די נעקסטע twenty thousand dollars פון expenses דארפן זיי צאלן ביז 4000. דאס מיינט פאר לאמיר זאגן א משפחה וואס גייען צום דאקטארס וואס נעמען usual און customary rates, דווקא four ninety nine plus fifteen hundred און נאך 4000 אפילו זיי האבן גרויסע medical expenses, four ninety nine times 12, 499 12 חדשים. זיי צאלן יעדע. אה, דו רעדסט וואס זיי געבן אריין פאר די health share. די חודש'דיגע געלט, יא. וויפיל, זיי ווילן וויסן א נארמאלע יאר, אפילו עס איז דא medical expenses פון 100,000 דאלער, וויפיל דארפן זיי ארויסצאלן פון קעשענע? אז זיי דארפן קוקן four ninety nine times 12, 12 חדשים, און נאכדעם 1500 דאלער pre-share, נאכדעם נאך 4000 דאלער פון co-sharing. זיי קענען still saving פון 30,000 דאלער, 40,000 דאלער, איך קען א משפחה 50,000 דאלער savings. So לאמיר מאכן א חשבון, ווי איז די חשבון? So אויב ס'איז א family פון זעקס, מיינט א צוויי עלטערן, לאמיר זאגן מיט פיר קינדער, דארף ער צאלן four ninety nine times 12, יא, איז fifty nine eighty eight, יא, plus ער דארף צאלן fifty five hundred, ניין, ער דארף, ער דארף צאלן, יא, פיר 1500 plus 4000, יא. יא, so 1500 פאר pre-share? פאר pre-share, און נאכדעם נאך 4000 פאר די 20%. יא. מיינט ער צאלט 11488 אויב ער דארף צוקומען צו די services. Less פון 1000 dollars א חודש פאר די גאנצע משפחה. Right, און דאס איז, לאמיר עס רופן, נאך 12 דאלער וואלט געווען 11,500 דאלער. So לאמיר זאגן אביסל אונטער 11,500 דאלער צאלט ער פאר זיין גאנצע family, וואס קומט אויס divided by 12, קומט אויס, oops sorry, divided by 12, לאמיר געבן די exact number, איז 957 dollars און 33 cents. דאס איז אויב ער האט medical expenses. דאס פון twenty דאס איז אויב ער געדארפט באצאלן, יא. אויב ער נישט געהאט medical expenses, נאר די well visits, 6000 דאלער, that's it. יא, four ninety nine א חודש. So ס'מיינט די מערסטע וואס איך קען צוקומען איז double די געלט, four ninety nine times two. יא. די איינציגע זאך איז אויב מענטש גייט צו מער טייערע דאקטארס, סתם. יא. דאס קען זיין, דאס קען ער האבן א out of pocket, אבער דאס איז נישט די נארמאלע. דאס איז וואס ענק cover ן נישט. נישט אויף דעם קוקט א מענטש ווען ער מאכט די חשבונות פון געלט. כ'האב מיך יעצט דערמאנט פאר א second, דו האסט געזאגט פריער אז ענק cover ן נישט קאליפארניע, פארוואס? מיר האבן members פון קאליפארניע. Okay. פאר אפאר יאר, די attorney general אוו קאליפארניע האט זיך גענומען אנטקעגן אלע health shares, האט זיך געמאכט גרויסע איך וויל נישט זאגן investigations, inquiries. אז צו צושטעלן צו די inquiries, יעדע health share האט געדארפט צושטעלן אלע versions אויף יעדע page אויף יעדע website וואס מען אלעמאל געהאט. Documentation, איך האב געדארפט זיי דארף אריינשיקן איבער 800 pages פון documentation to support. 800 pages האבן זיי געבעטן? יא. Okay. יא. מיר האבן געצאלט צענדליגע טויזנט דאלער פאר legal fees, פאר גארנישט, נאר פאר inquiry. Okay. Basically זיי זוכן נאך א וועג צו מאכן געלט. יא, מאכן געלט, און זיי האבן נישט ליב religious institutions. Okay. So, מיר האבן זיי געזאגט, לא מעוקצך ולא מדובשך. ס'איז שווער צו accept ן זייער. איך זוך נישט די אכסניא פון קאליפארניע. ס'איז דא אידן וואס קומען ביי אונז, ס'איז שווער צו זאגן אז מ'קען נישט עפענען די טיר, אבער דאס איז די איינציגע וועג צו פארמאכן אז מיר האבן נישט צו טון מיט די מיט זייער inquiries, נישט דא וואס צו שעמען, נאר פשוט ס'איז ארויסגעווארפענע געלט, סתם צו צאלן צענדליגע טויזנט דאלער legal fees פאר inquiries פון גארנישט, צוזאמען לייגן אלע זאכן און זיי מאכן עס. זיי טוען עס דווקא. יא, יא. מיר האבן אלעס אריינגעשיקט, ברוך השם נישט געזאגט איין ווארט, גארנישט, נישט געווען קיין ענטפער גארנישט, דאס איז שוין פאר מסתמא פאר פינף יאר וואס נעמען נישט אריין. פינף יאר? יא. די האלטסט ס'גייט זיך change ן אמאל אדער? אויב אויב זיי גייען. אפשר א נייע governor, היינט קען מען גארנישט predict ן, כ'בין מיין היינט אז ער זאגט אז זיי דאס איז זיין מהלך, מ'ווייסט גארנישט. מ'ווייסט, לב מלכים ושרים ביד השם, דאס איז די איינציגע זאך. So ענק cover ן אלעס חוץ קאליפארניע. Okay, ס'איז interesting, זייער interesting. Okay, so. אז medically necessary care ביז איין מיליאן דאלער אין incident איז אסאך געלט. איך מיין, איך מיין די גרעסטע זאך וואס קומט צו mind, די גרעסטע bill וואס איז געווען איז א איד פון דא וואס האט געהאט א שווערע heart attack, און געדארפט גיין מער פון איין האספיטאל פאר treatment, ברוך השם היינט איז ער געזונט און שטארק, ברוך השם. זיך צום ארבעט ברוך השם אלע, איך האב ממש גערעדט מיט אים פאר אפאר וואכן, און עס איז געווען בערך 700 טויזנט דאלער פון bills, 700 כמעט א מיליאן. מיט אלע negotiation ברוך השם ארויסגעקומען אונטער ווינציגער ווי 100,000 דאלער, בערך 70, we wiped it down almost 90 percent. ברוך השם. און דאס איז געווען די גרעסטע, יא ברוך השם, פון די ביל. וויפיל פערצענט איז דאס? דאס איז געווען פון ביל charges, מיר האבן ארויסגעלייגט, דאס איז אראפגענומען 90 פערצענט. 90 פערצענט? וואו, דאס איז פון 700,000 זאגסטו 200? ס'איז ווינציגער אפילו, בערך 70,000 דאלער, יא. וואו. יא, מיר האבן ארויסגעצאלט גרעסערע בילס פון דעם, אבער דאס איז געווען די גרעסטע ביל charges פאר. so וויפיל געווען די מערסטע וואס ענק האבן ארויסגעצאלט פון pocket? ווינציגער פון 200,000 דאלער, נאך די אלע negotiations. so ענק האבן גוטע negotiators. אפילו פון שווערע זאכן, איך מיין רחמנא לצלן, גאר שווערע זאכן. נאך אלע negotiations, נאך אלע משתף זיין פעולה מיט די member, מיט די facilities, מיט די דאקטארס, מיט די hospitals, ברוך השם, ס'איז ארויסגעקומען זייער גוט. ווי ווייט גייען ענק מיט ענקער negotiations? ס'sound אז ענקער מערסטע successful part פון די organization איז ענקער negotiations. וואס מיר האבן געזען אז ווען מען טוט עס אלץ אליין, מען גיבט אונז נישט אויס פאר א negotiating service, פאר ביל negotiators, מען טוט עס מיט די גאנצע הארץ, מען פארשטייט אז יעדע אידישע דאלער וואס מיר זענען מצליח צו אראפנעמען מיט די negotiation, איז דאס מיינט אז יעדע איינער דארף צאלן ביליגער יעדע חודש, ס'דא מער געלט, לייגט מען אריין די גאנצע הארץ אין דעם. וואו, דאס איז נישט נארמאל. דאס איז אונזערע מענטשן וואס טוהן דאס, נישט מענטשן וואס נעמען percentage of savings, ס'איז דא אזא זאך, ס'איז דא ביל negotiation services, ס'איז דא א הונדרעט טויזענט דאלער ביל, זיי נעמען אראפ 50 פערצענט, זיי נעמען האלב פון די savings, ביי אונז נישטא אזא זאך, ס'איז אלץ אונזערע מענטשן וואס מאכן אלע די negotiations, מ'באקומט נישט קיין percentage אויף דעם. דאס איז א גאר גרויסע זאך. איך דארף אייך זאגן אבער, די ערשטע צוויי חדשים וואס א מענטש קומט אריין, ס'איז דא limited sharing. ס'איז אזוי ווי א waiting period. אזוי ווי עס איז דא insurances וואס די ערשטע 30 days, 60 days, 90 days איז נישטא קיין coverage, זיי צאלן גארנישט. מיר האבן אויכעט א waiting period, הייסט א limited sharing. דאס מיינט אז נישטא קיין 1 מיליאן per incident די ערשטע צוויי חדשים. מיר דארפן זיכער מאכן אז די מענטש קומט אריין אן קיין באהאלטענע זאכן, אז די ערשטע 60 טעג איז דא limited sharing. אלץ וואס פאסירט אדער ס'קומט ארויס די ערשטע 60 טעג, ס'האט א cap, א lifetime cap פאר יעדע member פון 25,000 דאלער. דאס איז די גאנצע זאך. so ענק cover נאר up to 25,000 פאר די ערשטע צוויי חדשים, און נאכדעם נאך צוויי חדשים איז up to מיליאן דאלערס. ריכטיג. וואו, okay. basically ענק ווילן נישט מענטשן זאלן נעמען advantage פון די. advantage יא, אז מיר זאגן א ווען ס'איז שייך, מיר געבן א עצה טובה פאר מענטשן צו overlap ן מיט וואס זיי האבן יעצט, נישט ווארטן ביז די לעצטע מינוט ביז די Medicaid terminates, ביז מען פארלירט די אינשורענס, מאכן וואס צוויי חדשים פארדעם, זאל נישט זיין א gap פון די צוויי חדשים. וואו. וועלכע conditions נעמט מען נישט אריין? 95 פערצענט פון applications קען מען ארייננעמען פאר members. ס'איז דא 5 פערצענט וואס אדער דארף מען זיי געבן א waiver, א limited waiver וואס זאגט אז מען קען זיי נישט ארייננעמען און זיי נעמען אחריות אויף זייער אייגענע medical expenses, אזוי ווי מען גערעדט וועגן די בראך. און ס'איז דא מסתמא 2-3 פערצענט וואס זיי זענען נישט א fit. א מענטש וואס רייכערט קען מען נישט ארייננעמען. אה, shout out צו יונתן שווארץ. אויב איינער רייכערט, קען ער נישט באקומען דאס. קען נישט באקומען, יא. יא. וואס הייסט רייכערן? מער פון איין ציגרעט א חודש איז גערייכערט. vaping איז אויכעט very low tolerance אויף vaping. וואו. ס'קומט יעצט ארויס די studies אז ס'הרג'עט די לונגען. איך האב ממש געהערט ערב שבת, איינער האט געזאגט אז באקומען א גריס פון א member, א דאנק צו United רפואה איך האב אויפגעהערט רייכערן. וואו. יא, נישט געווען כדאי, ס'קאסט מיר נישט נאר די סיגרעט, ס'קאסט מיר אויכעט 20,000 דאלערס מער א יאר אויף health care, ווייל איך קען נישט ראנקען ביי איך, האב איך אויפגעהערט רייכערן. but איינמאל מ'קומט אריין קען מען רייכערן? אדער ענק check ן עס? ווי אפט check ן ענק די member? א מענטש וואס האט גערייכערט אין previously, מען קען בעטן פון אים, מען דארף געבן א hair test, ס'איז דא test וואס מען קען בעטן וואס מען דארף prove ן אז ער רייכערט נישט. דאס איז נישט א, עס איז א condition פאר membership. איך רעד, איינמאל דו ביסט א member קענסטו אים נישט ארויסווארפן, right? אויב ער שטעלט נישט צו צו די guidelines קען מען ארויסווארפן. דאס איז א condition of membership, יא. דאס איז נישט א illness, דאס איז א lifestyle. דאס איז א אנדערע סארט זאך. איך מיין. so אויב איינער רייכערט נאך ער קומט אריין קען מען אים ווארפן? קען מען ארויס, יא. וואו, interesting. יא. okay. so ווער נאך? א diabetic. אנפאנג האבן מיר יא אריינגענומען diabetics מיט א special program, זיי האבן געצאלט אפאר דאלער מער יעדע חודש. היינט ס'איז פארמאכט, היינט נעמט מען נישט אריין נייע diabetics. type 1 אדער type 2? ביידע, נישט קיין type 1 נישט קיין type 2. ס'קען זיין אז די קומענדיגע יאר צוויי מ'וועט עס איבערקוקן נאכאמאל צו זען אויב מ'קען ארייננעמען, well controlled און נישטא קיין גרויסע זאכן וואס מ'ווייסט מ'דארף צאלן היינט. מענטשן וואס האבן געהאט א שווערע מחלה אין די לעצטע פינף יאר. ביז זיי גייען אריבער די פינף יאר איז נארמאל מ'קען נישט ארייננעמען ביז. יא, דאס איז understandable. יא. מענטשן וואס האלטן נישט שמירת תורה ומצוות אזוי ווי מ'דארף, חתמ'ן נישט שמירת תורה ומצוות, אבער אויב האט מען א שאלה קען מען בעטן זיי דארפן ברענגען א בריוו פון א רב אז איז. אה, דאס גייט צוריק צו אונזער religious conversation. So ווי אזוי רעכן ענק אויס ווער ס'קען אריינקומען ווער נישט? איך בין זייער נייגעריג. כ'וויל וויסן וואס איז וואס check ען ענק, ווי אזוי ווייסן ענק? מ'קען נישט זאגן אלע secrets. קען נישט זאגן די secrets. אלע secrets. אבער כ'קען זאגן אויב מ'האט א שאלה אויף איינער, מאכט מען די בדיקות צו זעהן אויב. וואס פעלט, וואס מאכט עס א difference פאר ענק ווי סאך יענער האלט אידישקייט אדער נישט? ווייל דאס איז א סכנה פאר די whole legal structure. אויב מ'נעמט אריין א מענטש וואס איז נישט א שומר תורה ומצוות, דאס מיינט אז ער נעמט אריין מענטשן סתם, וואס נישט האט נישט די זעלבע religious beliefs. דאס איז א סכנה. דאס איז איין זאך. די צווייטע זאך, מ'זעט ריזיגע ריזיגע סייעתא דשמיא ווען ערליכע אידן קומען צוזאמען צו העלפן איינער די צווייטע. דאס איז א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע קידוש שם שמים, א מורא'דיגע זאך פון השראת השכינה, איבער 10,000 אידן, 12,000 אידן, כן ירבו, בלי עין הרע, וואס קומען צוזאמען צו איך גלייב העלפן נאך די איינער די פאדקעסט צווייטע. גייסטו האבן אסאך מענטשן וואס גייען זיך ווילן ארויף sign ען, because איך מיין דאס איז די איינציגסטע פלאץ אויף די אינטערנעט וואס exist די information פאר מענטשן וויסן, איך גלייב נישט אז אין אזעלכע detail, יו נאו, איינער האט אמאל גע cover ט אין אזוי נישט אין סאך אזעלכע detail. detail, אין א. Right, so דאס איז מ'דארף אריבערגיין די whole 48 page sharing guidelines און וועט נישט זיין אזוי קלוג. Wow. So איך איך בין איך בין actually excited די fact אז אונז האבן עס געטון because דאס איז Exclusive. Exclusive, exactly, און דאס דאס איז די beauty אז אונז cover ן certain topics וואס קיינער וואלט נישט אפילו גע cover ט און וועגן דעם פיל איך פאר וויכטיג דיך ארויפצוברענגן because ווייס איך אינגעלייט, מענטשן, families גייען קענען benefit ן פון אזא סערוויס. מען רעדט וועגן religious זאכן, דאס איז אידישקייט, דאס איז, it all goes in the same theme, צו העלפן אנדערע אידן, צו. יא. איך וועל אייך זאגן סתם, א מענטש האט א surgery, מען פרעגט אים, דאס איז איינע פון די standard questions, מען ווייסט אז מארגן האט ער א surgery, די case manager, יעדע איינער באקומט א case manager, ווען ס'איז דא א אפילו נישט קיין גרויסע שווערע זאך, יעדע surgery, יעדע therapy, יעדע יעדע זאך וואס איז נישט א normal doctor's visit. די case manager פרעגט זיי, איר ווילט ארויסשיקן די נאמען צו אלע members זאלן מתפלל זיין פאר די surgery? Oh wow. און מען שיקט ארויס פאר די גאנצע membership צו מתפלל זיין. איינער גייט דורך א surgery. יא, אז ס'איז דא א קינד וואס גייט אדורך א. דאס איז beautiful. יא, און מורא'דיג כח התפילה פון פון טויזענטער טויזענטער אידן ממש בשעת די surgery, מ'קען נישט וויסן וואס ס'טוט so דאס איז נאך benefits פון זיין א religious זאך. יא, דאס באקומט מען נישט אין די Blue Cross. Wow. יא. איין question וואס איך האב געפרעגט האסט מיך נאכנישט געענטפערט, האסט דיך ארויסגעדרייט. אזוי מיין איך, אפשר איז עס א shame mistake. פרוביר נישט אויסדרייען פון קיין questions. איך האב געפרעגט originally וואס איז וויפיל ביליגער איז United רפואה health share פון אנדערע health shares אין אמעריקע? זייער גוטע question. די structure פון United רפואה איז אנדערשט פון אנדערע health shares. איך וועט מסביר זיין. ס'איז דא איינער וואס הייסט Zion Health Share. ס'איז א secular health share, איינער פון די וואס שטימען נישט מיט די גאנצע זאך פון 1999. יא. זיי האבן א מאדעל, אזוי ווי איך האב פארשטאנען, אז די ערשטע, איך מיין 3000 דאלער פון יעדע incident, יעדע יאר, צאלן זיי נישט. Okay. דאס איז א מאדעל וואס וועט נישט ארבעטן פאר אונז. דאס מיינט ס'קען זיין יעדע חודש נעמען זיי אביסל ווינציגער געלט. אבער למעשה ביז א מענטש קומט צו צו עפעס צוריק באקומען עפעס, דארף ער אסאך מער ארויסצאלן פון קעשענע. דאס איז איין מאדעל. Liberty Health Share, וואס איז איינער וואס אסאך האבן געגאנגען ביי זיי, ווען נישט געוויסט בעסער. איז געפלעגט זיין ביליג, נישט expensive, ביז ס'איז געווארן א מצב וואס זיי האבן געהאט arrears פון שולדיג געווען בערך א יאר פון medical expenses. נישט נאר ס'איז נישט געווען קיין surplus, קיין עקסטערע געלט, ס'איז געווען בערך. אה, די count פון די shared members איז געווען א failure. זיי האבן געדרייט די חובות בערך א יאר, ביז זיי האבן געקענט צאלן, ס'איז געווען א יאר צוריק, bills פון א יאר צוריק, יעצט איז שוין אביסל בעסער, אריינגענומען נייע management דארטן, ארויפגענומען אלע פרייזן, געמאכט אז ס'האט צו טון לפי די עידזש, יעדע bill ווינציגער פון 200 דאלער צאלן זיי גארנישט, יעדע emergency visit האט א עקסטערע deductible פון 500 דאלער, און אויכעט ס'קאסט אסאך מער, כ'מיין א משפחה, כ'מיין קיין קינד קען צוקומען חודש געלט דארטן צו 1500 דאלער, נאר חודש געלט, נישט אזוי ווי אונז האט 499. זיי האבן א co-share, זיי האבן צוויי programs פון co-share, די מערסט, די טייערסטע program האט נישט קיין co-share. די צוויי programs וואס האבן co-share, איך מיין ס'איז א 30 percent co-share, אבער נישטא קיין maximum. איך האב זיי געפרעגט, איך האב געוואלט פארשטאנען, א מענטש האט א מיליאן דאלער bill? קען ער צאלן 300,000 דאלער co-share. נישטא וואו, קיין ער דארף maximum. ארויסנעמען פון טאש? יא, פון טאש, יא. Wow. So דו זאגסט אז ענקער financial structure איז אויפגעסעט אויף א וועג אז ס'זאל נישט דארפן קאסטן די מענטש ווייל ענק טוען עס פאר דאס, יא, צדקה. דאס איז, יא. איך ווייס נישט קיין איין member אין די גאנצע country פון די לעצטע 7 יאר וואס האט medical expenses וואס ער דרייט מיט זיי significant amounts, איך מיין איבער לאמיר זאגן 5000 דאלער, 10,000 דאלער, וואס האט אליין געדארפט ארויסנעמען פון קעשענע. איך קען נישט אזעלכע מענטשן. איך האב געהערט א rumor, איינער האט אריינגעקלינגען, מען שמועסט וועגן United 4, איינער האט אים געזאגט ער איז געווען א member און זיי האבן 7000 דאלער פון expenses וואס זיי האבן נישט געצאלט. זאג איך, טאקע אזוי? איך האב געקוקט אין קאמפיוטער, ער האט געזאגט ווער דער מענטש איז. איך קען אים נישט זאגן, ס'איז אלץ protected, ס'איז אלץ privacy protected HIPAA, אבער איך האב אליין געקוקט צו זען וועגן וואס ער רעדט. איך לייג אראפ די טעלעפאן, איך קלינג אריין ביי יענע member. ס'איז דא הלכות רכילות, מ'דארף אכטונג געבן, נישט... איך האב געהערט אז ער האט bills וואס מיר האבן נישט געצאלט, 7000 דאלער, פאר ער האט ארויסגעגעבן. יא, יא, איך האב נישט אריינגעשיקט. ער גייט און זאגט מענטשן אז ער האט 7000 דאלער פון bills וואס מיר האבן נישט געצאלט. ער האט נישט אריינגעשיקט. איך קען נישט צאלן וואס איך ווייס נישט. אבער איך, וואס וויל איך אייך זאגן? אז איך ווייס נישט קיין מענטש וואס גייט מיט א גרויסע bill. ס'איז דא nightmares with insurance companies וואס מענטשן גייען מיט גרויסע denials. זיי האבן געהאט א surgery פון 80,000 דאלער און די insurance company זאגט, נע, צאל נישט. און זיי גייען די collection. איך ווייס נישט אזעלכע מעשות ביי אונז, ברוך השם. ווייל די עיקר איז, א מענטש זאל האבן די בעסטע דאקטוירים, בעסטע... By the way, די hospitals, ס'איז דא א law recently אז זיי טארן נישט נאכלויפן פאר געלט. So מענטשן נעמען advantage פון די hospitals אז מ'גייט אריין און מ'באצאלט נישט די bill, who cares, וועם גייט עס אן, די government זאגט אז מ'דארף נישט באצאלן, זיי קענען דיך נישט לייגן. Doesn't go to the collection agency. יא, זיי קענען דיך נישט אריינשיקן די collection agency, ס'גייט נישט אויף דיין credit report, so וואס גייט דיך אן? אבער מענטשן כאפן נישט, אויב דו ווילסט האבן א גוטע דאקטער, און דו ווילסט האבן די best care possible, דארפסטו האבן א גוטע insurance, because די דאקטוירים גייען דיך denyען. יא, זיי גייען דיך דארפן געבן א דאקטער, but זיי גייען דיך נישט געבן די דאקטער וואס דו זוכסט. איך מיין די גרעסטע פראבלעם איז ווען ער וועט קומען צו יענע hospital, נישט פאר אן emergency, emergency דארפן זיי ארייננעמען, ער וויל schedule'ן א surgery דארטן. זיי זאגן sorry, clean up the account. זיי טארן נישט, but. נאר פאר emergency, to schedule, א schedule. כ'מיין זיי טארן נישט denyען קיין קיין Someone wants to go to a surgeon, not not essential medical care. Someone wants to schedule a surgery with a surgeon in NYU, and he owes, ער איז שולדיג NYU 100,000 דאלער, וועט אריינקומען emergency, נישט געצאלט. געפייפט. געפייפט. די דאקטער קען זאגן, ברענג די געלט, און איך וועל מאכן פאר אייך. דארף ריין מאכן די חשבון. איר רעדט זיכער ריכטיג, זי קען נישט גיין אין collection agency. דארף זען וואס וועט זיין מיט יענע laws, נישט אזוי פשוט. פארוואס? די אלזא גייען ס'איז געווען א challenge אין די appeals court. וואו מ'גייט עס אראפנעמען? איך האב גערעדט מיט איינער וואס האט געוואלט קויפן א שטוב יעצט, און ער האט געזאגט פאר ער האט געקומען ביי אונז, האט ער האט א bill וואס ער האט נישט געצאלט, און ס'איז אריינגעגאנגען ביי credit agencies, און זיי ווילן נישט געבן די mortgage, זיי ווילן א גאר טייערע mortgage פאר דעם, ווייל ער האט, איך האב געקוקט פאר אים, איך האב געזען אז ס'שטייט אין appeals, זיי ווילן יא נישט מאכן די law. ניין, ס'עקזיסט שוין די law. ס'עקזיסט אבער זיי האבן דאס, they delayed it, they delayed it. They passed the law, but they delayed the implementation of the law. So his thing was still on the credit report. קען זיין ס'איז געווען פאר די law. אבער דאס דארף אלעס ארויסמעקן, יא יא. איך ווייס אז ס'גייט אן. יא, איך מיין דאס איז א מעשה פון בערך צוויי, פאר צוויי חדשים, יא. Okay, so איינער פון די מענטשן וואס האבן געהערט אז גייסט ארויפקומען, האבן געפרעגט וואס טאמער די requirement גייט ווער גייט ארויפפארן, לאמיר זאגן Medicaid, יא, Medicare, גייט זאגן פון יעצט און ווייטער, anyone, לאמיר זאגן טראמפ גייט וועלן טון, anyone וואס מאכט 125,000 דאלער א יאר, דארף נישט צאלן פאר קיין health insurance. You know, he wants to fix the middle class problem. He wants to make his big beautiful bill even bigger and more beautiful. יא, exactly. ער וויל העלפן United States citizens אז זיי באקומען, קענסט, אונטער 125,000 דאלער מיינט האסט נישט געמאכט קיין געלט, און אונז צאלן דיך דיין medical bills. וואס טוט United רפואה דעמאלטס? אז איך קען אייך זאגן אז מיר האבן באקומען בקשות פון קאנאדא, פון מעקסיקא, פון United Kingdom און פון ארץ ישראל וואס האבן socialized medicine. מיין זיי צאלן, די די countries צאלט, כ'ווייס נישט פונקט ווי ס'ארבעט אין מעקסיקא, אבער די פיר פלעצער האבן געקומען צו אונז וואס זיי זאגן אז אפילו די גאווערמענט גיבט free health care, זיי דארפן מאכן א better סיסטעם, זאל זיין געלט פאר אונזערע מענטשן צו נעמען בעסערע דאקטוירים באקומען בעסערע health care, נישט נעמען די free health care. אזוי ווי איך האב אייך געזאגט פריער, עס איז דא נישט קיין סאך, 5% לאמיר זאגן פון מענטשן וואס אפילו זיי האבן Medicaid, זיי קויפן ביי אונז א membership ווייל זיי ווילן האבן די בעסטע selection פון דאקטוירים. ס'וועט זיין די זעלבע זאך, ס'וועט זיין מענטשן וואס זאלן זאגן בסדר, ס'איז free, איך נעם וואס איז free. וועמען מיר קענען העלפן, ווילן מיר העלפן. א מענטש וואס איז נישט א טובה פאר זיי, זאגסט whatever איז די best. ענק זענען א charity. We're non-profit that's here to service whoever we can service, that's why we're advertising. פארוואס איז דא די advertising? צו מאכן זיכער און מען זעט נאך יעדע חודש די נייע מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געהערט וועגן דעם, דאס איז די ערשטע מאל, 7 יאר, יעדע חודש איז דא advertisements און גאנץ אלע. ס'איז נישטא אויף Latest Talks, מען דארף אנהייבן advertise ן Latest Talks. יא, בלי נדר, יא, בעז השם. יא, מ'וועט ארייננעמען די budget. בעז השם. זעסט חברה, אויב איר קומט א ביזנעס א קאמפאני, דארפן advertise ן, דא איז די פלאץ. יא, כ'קען אייך מאכן אפילו א promo יעצט, מיר זיצן דא, איך טראכט, די מענטשן וואס קומען אריין, דורך אונזער. דורך Latest Talks, יא. יא. וואס גייט זיין די promotion? לאמיר מאכן א גוטע promo. נו. דער וואס קומט אריין דורך די פאדקעסט ביז ראש חודש אלול פון די יאר, וועט מען געבן די דריטע חודש free. די דריטע חודש? דריטע חודש, יא. נאכדעם וואס זיי זענען א member פאר 3 חדשים, וועלן זיי צוריק געבן די געלט פון די דריטע חודש. so ס'מיינט אז אויב דו האסט א family פון זעקס, דעמאלטס באקומסטו 4 99 פאר free די דריטע חודש. Wow, דאס איז א amazing promotion. יא, זאלן די אריינשרייבן די promo code Latest Talks. Latest Talks. יא, ביז ראש חודש אלול. אדער די promo code Latest, L-A-T-E-S-T. אויך גוט, יא, מאכן לייכטער, יא. so, ענק הערן, ענק באקומען די דריטע חודש free, אויב ענק sign ען זיך ארויף ביז די יאר תשפ"ה, ראש חודש אלול, באקומען ענק די דריטע חודש free. א single, א couple family, אלע, יא. Wow, דאס איז amazing. א גרויסע משפחה קען זיין אפילו 1000 דאלער, איך מיין א גאר גרויסע משפחה, יא. Okay, פאר מען ענדיגט האב איך נאך צוויי דריי שאלות פון די Plus members, איך דארף וויסן אזוי, די ערשטע question איז, איז United רפואה a Ponzi scheme? It's an excellent question. Okay. People ask the question about any insurance company. וואס הייסט א Ponzi? א Ponzi מיינט אז א מענטש נעמט געלט און ער זאגט צו ער וועט צאלן צוריק פאר וואס די מענטש האט אים געגעבן, interest, רווחים, און למעשה איז נישט דא קיין געלט צו צאלן רווחים. אז וואס טוט ער? ער נעמט געלט פון נייע מענטשן, און די געלט פון די נייע מענטשן נוצט ער צו צאלן וואס ער האט צוגעזאגט פאר די ערשטע איד. דאס הייסט א Ponzi scheme. וואס איז נישט קיין Ponzi scheme? וואס איז נישט קיין Ponzi scheme מיינט אז פון די געלט וואס די מענטש גיט פאראויס איז דא גענוג געלט צו צאלן וואס מיר האבן אים צוגעזאגט, והותר. אזוי ווי איך האב געזאגט פריערט אז פון אנפאנג מיר האבן נאר ארויסגעצאלט 52% פון אלע געלט וואס איז אריין, דאס מיינט אז בערך 48% פון אלע געלט פון די ערשטע טאג לייגט אין די share fund פון די members, דאס מיינט אז מען נוצט נישט די נייע געלט צו צאלן די medical expenses פון די אלטע members, ס'איז דא גענוג געלט פון די existing membership צו צאלן די medical expenses פון די existing membership. און דאס איז reinvested אין סטאקס און די זאכן? According to the law, מען קען עס נאר, וויבאלד ס'איז נישט אונזער געלט, ס'איז די members געלט, מען קען נישט מאכן גרויסע investments מיט דעם, די איינציגע זאך וואס מען קען טון איז government protected investments, אזוי ווי treasury bills. S&P 500? Only if you do that א CD, מען קען מאכן שפאלטן CDs, פארשידענע banks, יעדע איינער דארף האבן 250,000, יעדע איינער, יא. אז מען נוצט banks וואס מאכן די חשבונות אליין, די separation, דאס הייסט, דאס איז א secure investment, again ס'איז נישט אונזער זאך, און ברוך השם דאס ברענגט אריין הונדערטער טויזנט דאלער פון רווחים, ווי גייט די רווחים? גלייך צוריק אריין אין די share fund, יא, ממש גלייך אריין. און ענק נעמען נישט קיין 20% פון דעם? ניין. אה, דאס איז זייער געלט, ס'וואקסט דורך זיי. דאס איז די זעלבע זאך, די same concept וואס אונז האבן געמאכט א ווידעא וועגן DAF accounts, donor advised funds, וואס מענטשן האבן אין א charity account, און ס'גייט אריין פון דארט, מאכט עס investments, האסטו מער געלט אין דיין charity account צו געבן פאר אנדערע מענטשן charity. און דאס איז אלץ tax deductible. יא יא, דו דארפסט נישט באצאלן קיין tax, און נישט קיין income און so on. So ס'איז amazing. Okay, די נעקסטע question איז, ווי אזוי איז דאס sustainable long term? Sustainable long term גייט צוריק צו וואס מען קוקט יעדע חודש צו זען וויפיל איז געווען די medical expenses, וויפיל איז אריינגעקומען, צו זען אז די proportion איז א healthy proportion. די 52%, און אויב א health share זעהט אז ס'גייט ארויף די medical expenses פון די membership, קען זיי זאגן פאר די membership אז די קומענדיגע יאר וועט זיין נאך 50 דאלער פאר א משפחה. ברוך השם, מיט גרויסע סייעתא דשמיא איז נישט געווען אזוי, און מען קען האלטן פון אנפאנג און אפילו געמאכט ביליגער די monthly contributions. Sustainable long term means צו קוקן יעדע חודש, צו קוקן יעדע יאר, צו מאכן. ווער audit די זאכן? טא מיר נעמען נוצן א auditor וואס הייסט McManus and Dewson, ס'איז נישט פון אונזערע מענטשן אבער ס'איז א health care specialist auditors, און זיי קוקן איבער די books, זיי קוקן איבער אלע accounts receivable, accounts payable, זיי נעמען random transactions וואס מ'דארף ווייזן אלע proofs פאר דעם. די records זענען public? די records are available to public, יא. Oh wow, so מ'קען נישט גארנישט באהאלטן, אלעס איז open, יעדער קען זען וואס טוט זיך. דאס איז די law, דאס איז איינע פון די פינף laws איז it's available to public upon request. יא, דאס איז יעדע non for profit, right? חוץ congregations, but אדער congregations דארף יעדער איינער פיילן. ריכטיג, אז זיי האבן אונז געזאגט, מאכט ענדיגט די audit אין February פאר לעצטע יאר, your price is right. Wow, אזוי האבן זיי געזאגט? יא, דארף נישט מאכן קיין change, ס'אלעס, ס'שטימט, ס'איז דא גענוג surplus. מען דארף מורא האבן אז ס'גייט ארויפפארן די פרייז אין די near future אדער? נישט פון וואס מיר זעהן, מיר קוקן, אוודאי ס'איז דא medical expenses וואס איז אביסל מער, אביסל מער טייער. למשל ענק גייען צולייגן נאך א service, למשל כ'ווייס וואס, therapy אדער certain זאכן, mental health cover ן ענק? We have 12 visits יעדע יאר פאר mental health. פאר וויפיל? 125, 125 יעדע visit, יא, וואס נארמאלע therapist איז גענוג, די מענטשן גייען פאר טייערע, אז די ערשטע 125 מער העלפן צו, א מענטש דארף מער איז קען זיין ער קען טרעפן אן אינשורענס צו זיי נוצן מיט United רפואה אזוי ווי אנדערע זאכן, ס'דא מענטשן וואס יא זיי נוצן ביידע צוזאמען צו משלים איינער זאל משלים זיין די צווייטע, ס'דא מענטשן אויך וואס האבן א שווערע מחלה רחמנא לצלן, זיי האבן מורא אז ס'וועט קומען במשך צוויי יאר איבער די מיליאן דאלער, זיי זוכן א וועג די קומענדיגע open enrollment, די קומענדיגע צייט וואס זיי האבן א chance צו קויפן אינשורענס, צו נעמען א פלען צוזאמען מיט United רפואה, זיי זאלן נישט דארפן טראכטן וועגן דעם. Right, ס'איז א backup plan. יא, אז ס'איז דא אזא זאך, א מענטש וואס האט special needs, די child needs ABA therapy יעדע טאג, אז זיי באקומען א אינשורענס פלען וואס צאלט די ABA therapy יעדע טאג, מען קען נישט געבן א ABA therapy יעדע טאג, אז זיי נוצן עס צוזאמען מיט United רפואה, זיי קענען. וועגן דעם איז עס sustainable, because ענק זוכן נישט צו זיין אין די problems ווי מענטשן spend ן אסאך. Medically necessary care צו העלפן וויפיל מענטשן מען קען, מיטהאלטן די פרייזן ווי ביליג מען קען. מען קען נישט זיין אלץ פאר אלע. זאגסט אז איינמאל איינער דארף צוקומען צו אסאך געלט, גיי נעם א רעגולער פלען, דו האסט א אנדערע פראבלעם. מען קען אים נישט ארויסווארפן, אבער מען קען זאגן ווען ס'איז דא איין מיליאן דאלער אין incident, און סאו אויב איז דא זאכן וואס וועט צוקומען במשך די צייט איבער איין מיליאן דאלער אין incident, קען ער נעמען א זאך צוזאמען מיט United רפואה, alongside United רפואה. So מיין question איז געווען, לאמיר זאגן ענק גייען decide ן, you know what, mental health איז אן important thing, אונז גיימיר צולייגן double די services or something, און ס'גייט אנהייבן drain ען מער געלט פון די. אז יעצט די survey וואס מ'לייגט ארויס יעצט פאר די members, מיר האבן גענומען א professional survey company. וואו, ענק האבן שוין actually געטון? ס'האלט ממש יעצט ארויסגיין, ס'האלט פאר approval, מיר האבן גענומען א מספר איינער פון. פאר mental health? פאר אלע זאכן, א survey company צו זען פונקטליך וואס איז די זאכן וואס members ווילן זען מער, און פון דעם קען מען הערן וואס ווילן זיי זען מער און זיי זענען גרייט צו צאלן מער פאר דעם, און וואס ווילן זיי מער אויב ס'קאסט זיי גארנישט. און פון דעם קען מען זען צו וואס צו מאכן ווייטער. מיר טראכטן מאכן א dental add-on, אפילו מיר האבן יעצט דריי dental credits פון 100 דאלער, אבער איך ווייס אליין איך צאל אפאר טויזנט דאלער, א גוטע פאר טויזנט דאלער א יאר פאר dental, אז אויב איך קען האבן א זאך וואס איך צאל לאמיר זאגן 100 דאלער א חודש פאר די משפחה פאר dental, און United רפואה שטיצט 50 percent אדער 60 percent פון די dental, איך בין גרייט צו צאלן פאר דעם. דאס איז זייער important. אז דאס וויל מען הערן פון members, ס'איז א חלק פון די survey, איר זענט גרייט צו צאלן אביסל מער צו קענען האבן מער, אדער איר ווילט נאר הערן מער אויב ס'קאסט גארנישט מער? איך מיין dental איז די עולם מער into it, דאס איז מיין personal opinion, איך האב נישט קיין backing אויף דעם, but דאס איז וואס איך זעה, איך זעה די dental industry for some reason איז די most run down industry וואס איז דא, קודם כל ס'נישט דא גענוג dentists, און טאמער ס'איז יא איז נישט קיין גוטע, און ס'איז נישט דא קיין נארמאלע coverage, זיי cover ן נישט האלב די זאכן, you know, root canals קאסטן ביטער טייער, it's just אפילו מענטשן וואס האבן Medicaid מיט די dental, זיי צאלן out of pocket צו גיין צו די גוטע dentist. איינער האט מיר געזאגט זיי האבן Medicaid, 1400 דאלער פאר א root canal. וואלסט שוין געפרובירט ביי די Medicaid dentist, און עס איז נישט געלונגען. דאס איז terrible, איינער דארף טון עפעס פאר די medical, פאר די dental industry. אז דאס איז די long term, די long term איז צו זען וואס מען קען העלפן מער, וואס א זאך וואס אפילו מען קען צאלן אביסל מער, אבער עס וועט ארויס אראפנעמען די burden, די גרויסע burden, די pain וואס די עולם האט. פאר מען ענדיגט, בעט איך יעדע guest צו זאגן א 60 second message אין יענע קעמרע, איך וועל דיך בעטן זיך אויסצודרייען, but אויך די מאל גיי איך דיך בעטן זאלסט זאגן די עולם ווי מען קען זיך אויפסיינען און ווערן א member ביי United רפואה. ר' פנחס א גרויסן יישר כח פאר געבן אונז די געלעגנהייט צו מסביר זיין פאר אחינו בני ישראל, בפרט די וואס רעדן אידיש, וואס איז נישט אזוי לייכט צו פארשטיין די אינשורענס concepts און health sharing concepts. איך וויל נאר זאגן וואס מיר האבן געזען די לעצטע 7 יאר, ווען אידן קומען צוזאמען צו העלפן איינער די צווייטע, די כח וואס איז דא, די סייעתא דשמיא וואס איז דא, איז א זאך וואס מען דארף לערנען פאר אלע אלע חלקים פון לעבן. ווען מען קומט צו העלפן א איד, דער אייבערשטער קוקט אויף אונז און ער זאגט, קוק אויף מיין קינדער, ווי מען קומט צוזאמען צו העלפן איינער די צווייטע, און ס'ברענגט ברכה, ס'ברענגט סייעתא דשמיא, ס'ברענגט הצלחה. מען דארף זוכן וועגן וואס מער צו טון פאר א צווייטע, וואס מער צו טון פאר א אנדערע איד. אזוי ווי רבי חיים וואלאזשינער זון זאגט, אז זיין טאטע האט אים אלעמאל מוכיח געווען, ווייל ער האט נישט געטון גענוג פאר א צווייטע, האדם לא נברא אלא להועיל לאחרים, א מענטש איז באשאפן נאר צו העלפן פאר א צווייטע. א גרויסן יישר כח פאר קוקן אויף די episode, פאר אונז האבן דא. מען וויל האבן מער information קען קלינגען ביי אונז אין אפיס 440 772 0700, נאכאמאל 440 772 0700, און מען קען גיין אין די website unitedrefuah.org, United Refuah R-E-F-U-A-H.org. א גרויסן יישר כח, אלע זיין געזונט און שטארק. Amazing. אויב דו האסט ליב געהאט די episode, like, comment, שיק עס א friend, אויב דו ווייסט פון anyone וואס דארף האבן די services, לאז אים וויסן. און אויך געדענק אז ס'איז דא א promotion, ווען דו לייגסט אריין די ווארט latest, L-A-T-E-S-T, גייסטו באקומען די דריטע חודש בחינם, just פארן זיך ארויפסיינען מיט די episode, און זיי געזונט. איך פריי מיך אז איך בין געזונט, אבער היינט, היינט appreciate איך אזוי אז איך בין.